Ενδιαφέρον. Το YouTube δουλεύει. Το Facebook δουλεύει. Το YouTube δουλεύει. Κομπλέ. Ωραία. Το Facebook ίσως είναι λίγο πίσω, αλλά δουλεύει. Να το. Κομπλέ. Και... Ωραία. Λοιπόν, που είναι το social stream. Και βεβαίως το Facebook πρέπει να το κλείσουμε εδώ. Και θα δω πόσο χάζω τέτοιο έχει ρε μαντάκια. Πω πως με κνευρίζει. Πρέπει να πας στην προηγούμενη σελίδα μέσα από το social stream και να το ξαναανοίξεις το stream για να μπορέσεις όλες αυτές οι ηλικιότητες στο design. Κανένας δεν τα χρησιμοποιεί αυτά, παιδιά. Αυτά γίνονται γιατί κανένας δεν τα χρησιμοποιεί. Greek Gaming Brotherhood, καλησπέρα. Τα φτιάχνουν designers και κανείς δεν τα χρησιμοποιεί για να σου πει ότι ρε μαλάκα δεν γίνεται μαλακία. Ροβινσόνα, έχουμε ξανακάνει το Metal Gear στο κανάλι. Μέχρι το 3 τα έχουμε τελειώσει όλα. Μένει το 4. Απλά είναι το Master Collection. Το είχαμε φτάσει μέχρι, είχαμε παίξει πόσο 3,5 ώρες, είχαμε φτάσει σε Sniper Wolf 2. Και επειδή την πρώτη φορά που το έκανα stream είχα κάνει το λάθος να το βγάλω σε ρί. Και παίρνει κανένα 8ωρο άμα δεις όλα τα cinematics. Greek Gaming, καλησπέρα αγόρια μου, μια χαρά είμαι. Πώς είσαι εσύ, τι κάνεις, δεν έχει τύχει να περάσω, να σε δω αυτές τις μέρες. Ανάψουμε φώτα και τα σχετικά εδώ. Μινά, καλησπέρα γονίδι. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλά πάει ρε παιδιά. Έχω και κάποια updates σε δουλειά και περιμένω τώρα να δω τι θα γίνει. Να το βάλουμε peaceful το LED της οθόνης. Κομπλέ. Τζουμαρό, καλησπέρα. Λοιπόν, έφτιαξα, κατέβασα το Metal Gear Solid Fix και πρέπει να παίζει κανονικά widescreen χωρίς stretching. Αλλά για να το δούμε. Λοιπόν, όπως είπα, είμαστε τελειώσαμε Sniper Wolf 2 και στην ουσία μπαίνουμε στο δεύτερο δισκάκι του Metal Gear Solid. Λοιπόν, αν τα γραφικά είναι καλύτερα, είναι γιατί με το HD Fix, εκτός του ότι παίζει widescreen χωρίς να στρετσάρει, νομίζω, σίγουρα βασικά, γιατί βλέπω τον Snake ότι είναι στο σωστό μέγεθος, στο σωστό πλάτος βασικά. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και να αλλάξεις το internal resolution, που είναι αυτό που κάνουμε με τους εξομοιωτές, αυτό που κάνει και το DLSS. Στην ουσία όλα αυτά τα dynamic, τα FSR συστήματα αυτό κάνουν. Και έχουμε εδώ πυράβλους Stinger. Λοιπόν, πυράβλους Stinger θα χρειαστούμε. Ήταν νική τα πυραυλή. Εν τω μεταξύ έχω την εντύπωση ότι ένα από αυτά εδώ είναι mind το μπουρδέλο. Δηλαδή όλα έχουν κάμερες, τις οποίες μπορείς να τις γκρεμίσεις με το Stinger ή τον Nikita. Ξέρεις, ο φόβος μου πάντα είναι να πάω να το κάνω αυτό. Όχι, δεν γκρεμίστηκε με τον Nikita. Μας γάμισε. Κάπου έχει Stinger ρουκέτες. Εν τω μεταξύ παρατηρήστε ότι ενώ το game τρέχει 60 fps πάνω δεξιά, τα frame drops και τα σχετικά που έχει είναι τα original της κανονικής έκδοσης. Δηλαδή με το που αλλάζει η κάμερα και πας να ανέβεις εδώ, γαμιέται το frame rate στο PlayStation 1. Κοίτα όμως ωραία γραφικά που έχει. Άμα απλά το ανεβάσει την ανάλυση. Ωραία γραφικά εννοώ για την εποχή του, έτσι. Καλύτερη στο Metal Gear είναι το 3D. Ναι, Τζουμαρού, θυμάσαι για ποιο λόγο το είχα πει αυτό? Γιατί έχει το crouch walking και το τρίτου προσώπου aiming. Αν αυτή η έκδοση γινόταν remaster και την έπαιζες με τα κανονικά γραφικά, θα ήταν τέλεια. Αλλά δυστυχώς, ενώ υπερτερεί σε gameplay, χάνεις γραφικά πάρα πολύ. Λοιπόν, chuck grenade.
Λοιπόν, όπως είπα, ένα από αυτά εδώ τα warehouses δεν έχει κάμερες και έχει claymore μέσα. Κάποιος ήταν πολύ πούστης που το έφτιαξε αυτό. Πολύ τσάτσος. Νομίζω εδώ εντωμεταξύ μπορείς... Είναι μετά τη μάχη με τη Sniper Wolf πριν. Αλλά σέρνεται το μικρό... Ναι, ισχύει. Ισχύει, Τζουμαρό, όπως το λες, Να το. Και νομίζω να ανοίγει κόντε κατευθείαν, ναι. Colonel, listen to me. I found a parachute near the wreckage of the Hind. A parachute? You don't think that Liquid survived? Impossible. As soon as he jumped out of the pilot's seat, he'd be sliced up faster than an onion on an infomercial. So what's that parachute doing there then? I have no idea. A trap? Either that or a message to me. Meaning I'm not dead, I suppose. Maybe. But I think it's more like I'll string you up. Βαμπύρες, καλά ψησίματα, καλή συνέχεια. Μάικ, καλησπέρα. Τι γίνεται, παιδιά? Λοιπόν, υπόψη σε ελικόπτερα για να κάνεις eject, νομίζω εκτινάζονται οι έλικες. Δηλαδή, είτε το αποκολλάει από πάνω το τέτοιο, πώς λέγεται, έχει το collective, νομίζω, ή οι λεπίδες φεύγουν προς τα έξω, προς πάσα κατεύθυνση, έτσι, δεν είναι ό,τι πιο safe, αλλά νομίζω ότι έτσι κάνουν eject σε ελικόπτερα. Αν και γενικά νομίζω η ejection παίζει να μην υπάρχει καν σε ελικόπτερα, γιατί είναι σε φάση, τα ελικόπτερα ούτως ή άλλως πετάνε πολύ χαμηλά στο έδαφος και νομίζω δεν είναι claymore. Όχι, δεν είναι safe. Μα, περίεργο. Ναι, στην ουσία τα γραφικά που βλέπετε είναι αυτά που θα μπορούσε να υποστηρίξει το PS1 αν ο επεξεργαστής του ήταν τότε, ξέρω εγώ, 4 GHz αντί για 80 MHz. Να το... καλά το θυμάμαι. Και ο λόγος που το θυμάμαι είναι γιατί είμαι σίγουρος ότι πρέπει να είχα μείνει με λίγο live, γιατί είχα περάσει από όλες τις υπόλοιπες κάμερες και μία από αυτές τις claymore με σκότωσε. Αυτά τα ψυχολογικά τραύματα κάπως έτσι δημιουργούνται. Στο GoldenEye κάνουν κανονικά, ναι, το Tiger ελικόπτερο που είναι νέας γενιάς, ναι, αλλά το Hind δεν νομίζω ότι έχει ejection seat. Και παρόλα αυτά, άμα δεις στο GoldenEye τη σκηνή που κάνουν eject, φεύγουν πρώτα οι λεπίδες του έλικα. Απλά, ξέρεις κάτι, τώρα δεν ξέρω, πρώτη φορά θα το κάνω σε stream. Ελπίζω να μην φάμε κανένα copyright, θα κλείσω τον ήχο. Πού είναι, GoldenEye. Κάπου είναι που τους έχουν μαγκώσει. Να το. Μετά από αυτή εδώ τη σκηνή είναι. Που ρίχνει το Hellfire τον πύραυλο και ο πύραυλος επιστρέφει πίσω. Τους οποίοι γράφονται σαν Mistral πύραυλοι. Λοιπόν, για πατάει το ejection ο Bond. Φεύγουν οι έλικες πρώτα και φεύγει το cockpit ενιαίο. Δεν φεύγουν δηλαδή ejection seat ο καθένας και χωρίς το κάθισμα. Φεύγει όλο το cockpit παρέα. Νομίζω μόνο το Tiger ελικόπτερο το έχει αυτό και πιο νεότερα. Δηλαδή κάτι Viper, κάτι Apache και Huey βεβαίως δεν τα έχουν κάτι τέτοια. Μπορεί το Apache να το έχει σε πιο μετά εκδόσεις, δεν ξέρω. Αν έχουμε κανένα πολεμική αεροπορία να μας το πει. Γεια σου Darkness, καλησπέρα. Μινά, κοίτα, γι' αυτό εγώ την έχω υποστηρίξει έμπρακτα την collection και ας με κράζει ο Φάιωθ, γιατί θέλω να δω Metal Gear Solid 4. Επίσης θα πεθάνω. Μινά, υπάρχει ένα add-on στο Discord τώρα που ρωτάς για το multi-stream. Πάρε το μεταξύ, έπαιξε animation ότι άλλαξε το δισκάκι, το Master Collection, λέει, lol. Έχουνε κρατήσει ότι δεν σου ζητάει να αλλάξει το δίσκο. Ναι, αλλά πατάω start, κουνήσου.
Και λέει κάπου εδώ τελειώνει το stream, γιατί το game δεν μπορεί να συνεχίσει. Έλα καλό μου. Άγγελε, το έχουμε αφήσει στη μέση ρε, σε αυτό εννοώ κλείνουμε υποθέσεις. Κλείνουμε παιχνίδια που έχουμε αφήσει στην άκρη. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Furnace του Σαντομόζης. Καλά, είναι τελείως άλλο παιχνίδι έτσι, άμα το βάλεις, άμα του βάλεις καλή ανάλυση. Το Furnace έχει ένα σανσέρ εδώ, το οποίο τις πρώτες φορές δεν το είχα δει καν. Ναι, αν δείτε, ο Snake είναι στο σωστό... Fuck. Νόμιζα να συνέχιζε στην ευθεία ο μάκας. Εδώ η περιοχή, εντάξει, ποιος μπορεί να φανταστεί από ποια ταινία έχει επηρεαστεί αυτή η περιοχή. Από ποια ταινία αντέγραψε ο Kojima και έβαλε αυτή την περιοχή στο game. Ναι ρε Μινά, μπράβο. Είναι όντως το Terminator 2. Εν τω μεταξύ στο Metal Gear Solid 1 δεν μπορείς να κουνηθείς ενώ είσαι στον τοίχο κολλημένος. Άμα σε χτυπήσει αυτό ή άμα αφήσεις το σταυρό, πέφτει κάτω ο Snake. Στο Twin Snakes και στο Metal Gear 2 υπάρχει αυτό. Δηλαδή και είσαι κολλητά στον τοίχο και μπορείς να κουνηθείς. Ωραία. Μινά, με ρώτησες για το multi-stream. Χρησιμοποιώ ένα plugin για το OBS. Αυτό που λες για το Discord, το να κάνεις stream Discord, απλά ανοίγεις stream μέσα στο ίδιο το πρόγραμμα. Έχει δικό του video screen share στην ουσία, το Discord. Όπου εδώ να ξέρετε μπορείτε να φύγεις κάτω, έτσι. Δηλαδή για χαβαλέ φεύγεις κάτω. Εκεί απέναντι είναι το body armor, αν θυμάμαι καλά. Το οποίο body armor νομίζω είναι σε δύο σημεία στο game, γιατί πρέπει να υπάρχει και στο... και στο δεύτερο όροφο, στο 2B. Να το ασανσέρ. Για να ανοίξουμε τον ταρξολικό shortcut. Μινά, ναι ρε, το Rebirth το τέλειωσα. Έκανα και τον Nibelheim πρόλογο. Τον έβγαλα και στο hard. Αλλά έχει ακόμα δουλειά. Δηλαδή ότι έχω τελειώσει το store το έχω τελειώσει, αλλά δεν έχω τελειώσει το VR για παράδειγμα. Έχω μια λίστα ρε στο κινητό, άμα δεις. Δες εδώ, δες πόσο μεγάλη είναι η λίστα με τα πράγματα που θέλω να τελειώσω στο Rebirth. Για να κάνω την πλατίνα. Χώρια τα hard mode κεφάλαια, έτσι. Παιδιά, κάντε μου μια χάρη, μην σποιλάρετε το Final Fantasy. Θα σας συγκετέψω. Ούτε εγώ θα το σποιλάρω. Γι' αυτό δεν παίρνω ποτέ αυτό το Ration. Αυτό το Ration πρέπει να πας crouch να το πάρεις. Όχι Τζουμαρού, καθόλου ιερόσιλος, φίλε. Και θα τα κάνω stream κάποια στιγμή τα siphon filter γιατί αξίζουν. Καθόλου ιερόσιλος, είσαι σε safe space εδώ για siphon filter. Νομίζω στο Twin Snakes εδώ παίζει να είναι επιτρεπτό ύψος να πηδήξεις από κάτω. Κύριε μαλακιά, πως σταμάτησε. Κουνήσου. Γεια σου Άντρια, όλα καλά. Καλησπέρα. Μινά, το Rebirth είμαι μεταξύ 9-9,5. Τόσο πολύ μου άρεσε. Τα Siphon Filter έχουν Splinter Cell. Splinter Cell είναι παιχνίδια τα οποία έχουν ακόμα και σήμερα καλούς χειρισμούς. Τα Siphon παίζονται, απλά έχουν περίεργο χειρισμό.
Έχουν πολύ περίεργο χειρισμό για την ακρίβεια. Σιγά μην το σημαδέψει εκεί κάτω. Εν τω μεταξύ δεν μπορούμε να κουνηθούμε κιόλας γιατί είναι μεταλλικές επιφάνειες και μας ακούει. Τι έχουμε εδώ, κρυψώνα είναι εδώ και κατεβαίνεις κάτω, ναι. Ωραία, λοιπόν, να ξέρετε το δεύτερο κομμάτι του Metal Gear είναι ψηλοδύσκολο με την έννοια ότι έχει πολύ μαλακισμένα sections. Έχει το backtracking το οποίο με γαμάει κάθε φορά. Δηλαδή βαριέμαι να κάνω backtracking υπό κανονικές προϋποθέσεις, πόσο μάλλον εδώ στο Metal Gear. Θα ξαναπέσει ο Biv. Πέφτεις και σκυφτός ρε μαλάκα. Δεν γίνεται να το πάρεις αυτό το ration, κάτι άλλο θέλει. Κοίτα, δεν νομίζω για 27 καπετάν για δύο λόγους. Πρώτον, οι περισσότερες περιοχές του παιχνιδιού, που θα έχει το τρίτο μέρος δηλαδή, είναι ήδη έτοιμες. Ένας λόγος είναι αυτός. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι δεν θα έχει DLC. Δηλαδή θα έχει βγει κανένα χρόνο 1,5 χρόνο πριν την κυκλοφορία. Δηλαδή μπορεί να το είχαμε δει το Rebirth σε φάση τέλη 22 ίσως. Επίσης δεν ξέρω αν θα κάνουν remaster του Valentine το παιχνίδι, το Tears of Cerberus, το οποίο θα είναι λίγο μαλακιά να γίνει γιατί είναι sequel του 7. Το Highwind τώρα είναι μια καλή ερώτηση, γιατί στην ουσία μετά πρέπει να σου κάνει όλο τον κόσμο open world, που το Rebirth αυτή τη στιγμή δεν είναι open world το κόσμος του, είναι απλά πολλές μεγάλες περιοχές. Λογικά το Highwind θα σου έχει απλά να πας από περιοχή σε περιοχή, δεν νομίζω να σε αφήσει να το πετάξεις. Από την άλλη, το Tiny Bronco σε αφήνει να το πετάξεις σε μικρά σημεία. Θα δούμε. Θα δούμε. Rise of Ronin θα δω. Θέλω να το παίξω. Θα δω πότε. Νομίζω έχω ζητήσει κωδικό για Dragon's Dogma από την ομάδα και μέχρι να τελειώσω με το θέμα δουλειάς δεν θέλω να κάνω κάποια έξτρα αγορά. Δηλαδή οι μόνες δύο αγορές που έχω κάνει από τη στιγμή που σταμάτησα με τη δουλειά ήταν τα απαραίτητα, ήταν το Tomb Raider και το Final Fantasy. Το παίζω απλά λίγο safe. Αλλιώς και Stellar Blade και Rise of Ronin, Dragon's Dogma, Alone in the Dark, όλα με ενδιαφέρουν. Να και τα Stinger Missiles. Τζουμαρού Save Stage δεν έχει το Master Collection νομίζω. Παίζεις κανονικά με save memory card. Κοίτα, ένα action με ωραία γραφικά φαίνεται το Stellar Blade και προφανώς πολύ ωραία πρωταγωνίστρια. Πρωταγωνίστριες, γιατί και αυτή που τη σώζει την πρωταγωνίστριά μας στο ζωικό βιντεάκι είναι και αυτή η Korean pretty. Έχει bug το widescreen. Να θυμίσω ότι ο Snake σε κάθε παιχνίδι του τον πιάνουν. Δηλαδή όταν έχεις μία που τον πιάνουν με τη Meryl, μία στον πύργο,
Μία στο ascensor και μία εδώ σε αυτό το ascensor, στο cargo ascensor. Από stealth, ο Solid είναι πολύ κακός πράκτορας. Συγκριτικά ο Ryder δεν τον πιάνει ποτέ. Στο Metal Gear 2. Άμα δείτε τον Ryder τον πιάνει μόνο σε κάποια φάση Ocelot όταν ανακρίνει το names και να του την πέσουν στρατιώτες γίνεται μόνο όταν είναι με το Snake, με τον Kandemi, το Snake. Ενώ τον Snake τον πιάνουν 2 φορές στο Metal Gear Solid 2. Δεν είναι καν ο πρωταγωνιστής του game και τον πιάνουν 2 φορές. Μία στο Tanker πριν μπει στα Cargo Holds και μία δεύτερη που στο τέλος, στο Arsenal Gear. Στα 2 σημεία που παίζει ο Solid τον πιάνουν. Και τη δεύτερη πιάνουν και τον Raiden μαζί στην ουσία. Best stealth agent my fucking ass, φίλοι μου. Αυτό έχω να πω εγώ. Όπως επίσης μιλώ για ψυχολογικά, πάρ' τα Claymore Mines. Τζουμαρού, υπάρχουν μοντάκια. Όχι τόσο για το 1, αν και έχω βάλει αυτή τη στιγμή mod που το βελτιώνει. Αλλά για το 2 και το 3 υπάρχουν, άμα ανοίξεις το Steam και δεις στα discussions για τα παιχνίδια, έχουν μια κατεβατή λίστα με mods. Εντάξει, στο Metal Gear 2, Solid Snake ήταν ήδη έμπειρος, ήταν ήδη βετεράνος. Αλλά στο πρώτο Metal Gear, ναι, ήταν κολόνουμπο. Εκεί να το καταλάβω ότι θα τον πιάσουν, Και μην ξεχνάμε ότι στο 1 και ο Commander του ήταν αντίπαλός του, έτσι. Δηλαδή στο 1 ο Big Boss του έλεγε που να πάει, τι να κάνει, οπότε ήξερε ακριβώς ανά πάσα στιγμή που είναι ο Snake. Και στο 2 είναι ο Campbell βέβαια. Ναι, από τα καλύτερα soundtrack ever το Metal Gear, παρά με κάτι Final Fantasy. Από τα καλύτερα soundtrack ever. Εννοείται μηνά θα το κάνω live το Silent Hill 2 Remake. Κάτσε να το πάρουμε στα χέρια μας. Και εννοείται. Λοιπόν, εδώ μπορείς να βγάλεις το Stinger και στο Twin Snakes απλά να σημαδέψεις με ό,τι όπλο θέλεις και να αρχίσεις να τα γκρεμίζεις τα κοράκια, όπου και θα σε πάρει τηλέφωνο η Naomi να σε βρήσει που είσαι κακός με τα ζώα. Νομίζω άμα τους δώσεις μερικά χρόνια τους PC gamers θα το κάνουν ένα ωραίο reverse engineer το Metal Gear 1, παιδιά. Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? Is this conversation secure? Don't worry, the monitor's off. Okay. What's up? I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point? Dr. Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI. Yeah? And then going undercover to investigate the mafia in New York. Yeah, what about it? It was all a big lie. What did you say? It was really bothering me. Why would she lie about it? She lied? She might be a spy. Ridiculous. Come on, even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah. Well, back then there wasn't a single Asian investigator. Also, in the 1950s, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in 1960, in Chicago, not New York. But you better check it out. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja. Too many strange things are happening. are you saying that Naomi might be behind it? I don't know. Either that, or she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. Κοίτα, έχει τρία μεγάλα πράγματα το Rebirth. Καταρχάς το performance quality mode του είναι σχρό. Κάποια mini games είναι άθλια και δοκιμάζουν πραγματικά την υπομονή του παίκτη. Και έχει θέματα pacing σε κάποια σημεία.
Που είναι πολύ λογικό σε ένα παιχνίδι 100 ώρων να έχεις θέματα pacing, αλλά δεν μπορώ να μην το αναφέρω. Πάρε εδώ, ρε φίλοι, ειλικρινά, με λίγο lightning δουλειά, λίγο fog, και να ήταν σπασμένο το frame rate και να μπορούσε να το τρέξει 140 που λέει ο λόγος, στέκεται ακόμα και σήμερα το οπτικό κομμάτι. Και είναι αυτό που λέμε, ότι δεν έχει σχέση μόνο τα μοντέλα και τα textures που χρησιμοποιείς, όλα αυτά τα αλλάζεις. Έχει το art direction, ρε φίλε. Δηλαδή πάρε εδώ εμβληματική σκηνή, μπορώ να το βγάλω screenshot, να το ανεβάσω στο ίντερνετ και ο κόσμος ξέρει ακριβώς που βρίσκομαι. Λοιπόν, και βεβαίως joystickgr θα σας φροντίσω. Και beavers, μπιβανί θα σας φροντίσω. Και θα έχουμε άμεση σύγκριση με Twin Snakes. Welcome, Cossack. This is the end of the road for you. Right, my friends? Listen, they agree. Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world, that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. Ναι, Άντριο, έχεις δίκιο. But that was no true battle. The Ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. The Ravens say you are a true warrior. Am I hallucinating? I can't move. The Raven has put the mark of death upon you. Blood from the east flows within your veins. Your ancestors too were raised on the barren plains of Mongolia. Inuit and Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I. I don't have any crows in my family tree. You jest, but indeed ravens and snakes are not the best of friends. Nevertheless, you will make a worthy adversary. You live in Alaska too. You know of the World Eskimo Indian Olympics? Yeah, I know it. Must be a real threat in the muck duck eating contest. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear pull. It is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical strength. You want to pull each other's ears? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake! Ours will be a glorious battle. This isn't glorious, it's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, we'll see if there's iron in your words. Λοιπόν, για κάτσε μία. Θέλω να δω ποιος το λέει. Vulcan Raven is half Native Alaskan American and half Inuit. He was raised as a shaman, and they say he has supernatural powers. During the Cold War, he trained in Russia with the Bimple, the Soviet Special Forces. In 1993, he was demoted by President Yeltsin following his coup d'etat, so he fled the country and became a mercenary. After that, he joined those rent-a-war bastards at Outer Heaven, Inc. He stayed and joined up Rent-a-war. next to a strong recommendation from Revolver Ocelot. That cannon he's holding is a 20mm Vulcan gun. You usually see them mounted on fighter planes. You can't take him on in a firefight. He'll make mincemeat of you. He's not just strong, Snake. He's a graduate emeritus from Alaska University, so he's a quick thinker, too. In any case, you'd better not try to attack him from the front. Normal weapons are no match for his 20mm Vulcan. Try to attack him from the sides or behind. Λοιπόν, απλά για να μπει λίγο στο κλίμα. Μου αρέσει που του Vulcan και της αλήθεια του Hind η μαγιά είναι Most Replayed, αλλά του Vulcan είναι Most Replayed.
What's that? Welcome, Cossack. This is the end of the road for you, right, my friends? They're becoming excited. Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. But that was no true battle. The Ravens and I were testing to see what kind of... You're at... No. Κάτσουμε μισή ώρα πάλι να λέμε τα ίδια. Πάμε στο καλό. You live in Alaska too. You know that, but the spirit is the same. Rejoice, Snake. Ours will be a glorious battle. This isn't glorious. It's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, Γεια σου, Νίκο. we'll see if there is iron in your words. Κάθεται και ακίνητος. Διπλό motion blur. Ναι, μαλάκα, με το σόκο θα τον βγάλεις. Round 2 fight από το κοράκι εκεί. Αυτό ήτανε. Το αντίστοιχο βίντεο στο Team Snakes. Έλα. Πέτυχε εμένα η ρουκέτα μου.
Σου άρεσε το trick shot? Ναι, για να το πάνω λίγο. Όχι, δεν το έφαγε. Just as the boss said, my existence, which is no longer needed in this world. Ξέρεις να κρατήσω και save, ρε πούστη μου. But my body will not remain in this place. My spirit and my flesh will become one with the ravens. In that way, I will return to Mother Earth who bore me. Snake! I will be watching you. Understand? Snake, take this security card. It will open that door. Why? You are a snake which was not created by nature. You and the boss. You are from another world. A world that I do not wish to know. Go and do battle with him. I will be watching from above. First, I'll give you a hint. The man who you saw die before your eyes. What is it? That was not the DARPA chief. It was Decoy Octopus, a member of Foxhound. He was a master of disguise. He copied his subjects down to the blood. So he drained the chief's blood and took it into himself. But he wasn't able to deceive the Angel of Death. The Angel of Death? But why go to so much trouble? Why impersonate the chief? That is the end of my hint. You must solve the rest of the riddle yourself. Snake, in the natural world, there's no such thing as boundless slaughter. There is always an end to it. But you are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. Each step you take is paved with the corpses of your enemies. Their souls will haunt you forever. You shall have no peace. Hear me, Snake. My spirit will be watching you. Η καλύτερη επιφύγη της Sony για μένα ήταν το PlayStation 2. Snake, it's me. Master. Μεταξύ PS1 PS2 βασικά Turn είναι. your monitor off. What about Naomi? Colonel, is Naomi there? No, she's away. She's taking a short nap. So what is this about Naomi? Okay, maybe we'd better let the Colonel hear this too. Yeah. Go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter at all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy, so I checked it out. And? There is an actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. But she's not the woman we know.
The real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. Our Naomi must have somehow obtained her identification papers. Πάρε στραβωμένη φάτσα Snake. She really? She must be some kind of spy. A spy? Yes. Maybe she's been sent to sabotage this operation. Are you saying she's with the terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. So you think she had a part in the uprising? Or she could be working with some different group altogether. Different group? It couldn't be. Place her under arrest. What? She's betrayed us. She needs to be arrested and interrogated to find out who she's with. If she's one of Γεια σου, I love this video game, καλησπέρα. trouble. What do you mean? Nothing. Have you let her in on some kind of vital secret or something? Does this have anything to do with the mysterious deaths of the DARPA chief and the Arms Tech president? I have no idea. Anyway, we cannot allow her to participate any further in this mission. Wait a minute. Without her, we can't complete this mission. I knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing here. I understand. Snake, give me some time. I don't have any time left for you. Ωραία, πήραμε και την κάρτα του Raven. Πάμε κατευθείαν να συνεχίσουμε. Μιλάει η TV, με έχει βολέψει μια χαρά. Μάλιστα χρησιμοποίησα και μερικά από τα features της τώρα για το Final Fantasy. Έβαλα το True Motion, γιατί έχω γυρίσει το παιχνίδι σε quality. Λοιπόν, εδώ για κάποιο λόγο το παιχνίδι έχει 47 κάμερες. Δεν ξέρω γιατί έχει τόσες πολλές. Τώρα αυτά είναι ψηλό amateur game και map design για την ακρίβεια. Δηλαδή είναι υπερβολικό, δεν έχουν κανένα όφελος να είναι τόσες πολλές. Άμα το δεις είναι γεμάτο κάμερες. Και από εδώ, κοίτα εδώ. Και σκηνή που μου είχε πορώσει πολύ σαν παιδί. Γιατί βεβαίως έπαιξα Metal Gear όταν ήμουν 9, 10. Το Rex. Πάρε εδώ κάμερα που γυρνάει το game. Τσεκάρω και supplies. Γεια σου Ερτάκη. Αχ ναι, δεν θα ξέρω το γράμμα, σπρίζετε παπάρια. It's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards, nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Don't you need a password? Of course, but there are ways. Are you a hacker? Yup, that describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Are you a hacker, λέει? Snake, it's me again. How's it going? Not bad. I just got past his 3rd security level. He was a pretty careful guy.
Do you think you'll break in soon? I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Το μεταξύ έχει θέματα με τα textures γενικά και δεν είναι μόνο το Metal Gear που το έχει αυτό. Κάθε παιχνίδι το οποίο ήταν 3D για το PlayStation το είχε αυτό το πρόβλημα. Βλέπετε που παίζουν λίγο τα textures. Δεν θυμάμαι ακριβώς ποιος είναι ο λόγος που γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να κρατήσει σταθερή τη γαμμένη τη γεωμετρία του PlayStation. Αλλά το είχε αυτό το θέμα και νομίζω πρέπει να υπήρχε και στο Nintendo 64 αυτό. Δεν θυμάμαι. Σαν να κυματίζουν τα γραφικά ένα πράγμα. Όπως επίσης ότι το πρόσωπο του Snake, αν παρατηρήσετε, χάνει pixels. Δηλαδή φεύγουν ολόκληρα κομμάτια. Τα οποία αυτά είναι πράγματα που δεν τα παρατηρούσαμε με τη χαμηλή ανάλυση. Τώρα το βλέπεις καραμπάμ γιατί είναι σε HD. Δεν τα βλέπαμε στη χαμηλή ανάλυση των 360p πόσο ήταν. Συν ότι είχες και το CRT scanline. Πού είναι τα κιάλια μου? Ωραία λεπτομέρεια στο level design. Γεια σου ρε Alex. I did it. You got past security? Bingo. Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to know. But Snake, I found something else. What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible to intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. We learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No. Ocelot took it from me. Damn. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Ένα ρε μπαζούκα, Imaginary, δεν την ξέρω την ταινία.
Για αυτές τις μαλακές από το Metal Gear 1. Αν είναι ένα πράγμα που δεν μου αρέσει στο 1, είναι ότι το alert βαράει κατευθείαν. Δεν είναι καλούνε στον ασύρματο. Εντάξει, τώρα η κάμερα και το ένα και το άλλο είναι άλλα θέματα. Snake. Did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Armstech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Μινά το είδα το Dune 2, πολύ ωραίο. Κλείνει πολύ ωραία το Dune 1. Κλείνει, αλλά ανοίγει νέα μέτωπα τα οποία θα κλείσουν στο Dune 3, που είναι και το sequel το Dune Messiah, νομίζω. Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Θέλετε να κλείσω το upscaling? Jonathan, Russia? No, there's been a change. The new target is Lopnor, China. Why? Για να μην έχουμε bugs. I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid? Έχω παίξει κάποια Dune games, ναι. Nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox dye vaccine in our demands. Fox dye. It killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. COVID. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox dye was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? Exposition του κερατά. Doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? Golukovich, he's no warrior. He's a politician. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What are you saying? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Golukovich's forces. Are you
going to fight the whole world? What's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. Το έπαιξα στο PlayStation το Metal Gear το 1. I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Armstech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Snake, I found Baker's top secret files. Great job. How's it going there? They've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the president was talking about? It can also be used to input the detonation codes. Γεια σου, Nemesis. If you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got 1 of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy? Yes. It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in 1. Clever. Can you see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Και το χάνει κατευθείαν. Damn! Είναι άμπαλος του κερατά, ο Snake, φίλε. Snake, this is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Snake, you've got to get that key. Πέμπτη φορά που τον πιάνει. Ναι, εννοείται, έχω παίξει το Revengeance. Από μικρός ήμουν πισάς, κυρίως. Πρώτη μου κονσόλα που είχα δικιά μου ήταν το PlayStation 1. Και πρώτο παιχνίδι που πήρα για το PS1 ήταν το Metal Gear Solid.
PlayStation 2 δικό μου δεν είχα, μου είχε δανείσει ο κολλητός μου το δικό του, στο οποίο είχα παίξει τα κλασικά παιχνίδια της εποχής. Είχα παίξει Ace Combat, Silent Hill, Metal Gear, Final Fantasy 10, εκεί το έχω τερματίσει. PlayStation 3 επίσης δεν είχα δικό μου, μέχρι που αγόρασα ένα στον Καναδά. Είχα τερματίσει νομίζω το Metal Gear Solid 4 σε σπίτι φίλου, το πηγαίναμε λίγο και μετά το τερμάτισα και εγώ μόνος μου σε ένα βίντεο κλαμπ που δούλευα, το οποίο είχε PS3, το χρησιμοποιούσαν για να παίζει DVD. Λοιπόν, τώρα κάτσα να βρούμε το παλκί. Λοιπόν. PS4 πήρα όταν βγήκε το... Όχι όταν βγήκε, PS4 πήρα όταν έπαιξα Souls και ήθελα να παίξω το Bloodborne. Και PS5 ήταν η πρώτη κονσόλα παρέα με το Series X που πήρα την πρώτη μέρα κυκλοφορίας της. Στο πότσι είναι το ποντίκι ρε μαλάκα. Να το. Κανονικά το σναϊπάρεις με PSG1. Δεν του ρίχνεις Stinger. Αλλά fuck him. Δεν ξέρω καν αν έχω το survive. Μηνά. Γεια σου ρε Βασίλη. Για ποιο λες, για το Survive? Το Survive, φίλε, δεν είχε κανένα creative τέτοιο. Κι άλλος δημιουργός να ήταν στο τιμόνι, το ίδιο το παιχνίδι ήταν κάλτσα by design. That takes care of PAL code number 1. Now, PAL number 2. Freeze the key. Yep. Backtracking εδώ του κερατά τώρα. Μινά ρώτησες για Dune Strategy Game. Έχει βγει το
το Spice Wars, που είναι σαν Civilization αλλά με real time combat. Strategy games, να ξέρεις, το Dune 2000 ήταν το παιχνίδι, το Dune 2 νομίζω, το Dune 2. Το Dune 2 ήταν το παιχνίδι το οποίο έστρωσε το strategy genre. Νομίζω αναγνωρίζεται ως το πρώτο real time strategy. Και μετά είχε και συνέχεια το Dune 2000 από τη Westwood, τα οποία είναι δύσκολο να τα βρεις. Τα βρεις μόνο abandonware. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πουθενά να τα αγοράσεις legitimately. Τι άλλο μετά? Υπάρχει ένα Dune παιχνίδι της Cyan, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να τρέξεις, να το παίξεις στο PC. Έχει τρελά compatibility θέματα. Σκέψου, είχε compatibility θέματα ήδη σε Windows 7 νομίζω. Ήταν ένα παιχνίδι του Windows XP, το οποίο ήθελα να κάτσω να το βάλω κάποια στιγμή να το τελειώσω, αλλά μόνο θα βάλω την PS2 έκδοση του. Θα δω. Μετά υπάρχει το Emperor Battle for Dune, που ήταν νομίζω και το πρώτο 3D strategy ή το δεύτερο μετά το CNC Generals. Νομίζω όμως είναι πριν το Command & Conquer 3. Το οποίο ήταν 3D strategy, είχε 4 στρατούς, δηλαδή είχε Ατρίδες, Χαρκόνεν και δεν θυμάμαι τους άλλους δύο. Δεν θυμάμαι αν η Fremen ήταν ξεχωριστό στρατός. Νομίζω δεν ήταν. Περιμένουμε τώρα λίγο να κρυώσει το παλκί, το οποίο το κρατάει στο χέρι του. Όχι, το χέρι του απλά έχει κλιπάρει μέσα στο πάτωμα. Έγινε ρε μηνά, καλή συνέχεια. Βασίλη, κρυώνει στο 2 ο Snake. Να το, έτοιμο το παλκί και φύγαμε. Κοίτα, προτεραιότητα έχουν τα remake των κλασικών Metal Gear που δεν τα έχουμε δει ποτέ σε 3D. Και μετά ένα remake του Metal Gear Solid 1 ακόμα το σηκώναμε. Γεια σου Αλεξάνδρε, τι έγινε, GGPT raid πάλι?
Τι κάνετε, παιδιά, καλησπέρα. Okay, there goes pal code number 2. Next comes pal number 3. Warm the key. Γεια σου, ρε Πέιλι Χάντερ. Ναι, ψήνω πολύ τέντσο, έχω και καιρό να το παίξω. Νομίζω το 2 έπαιζα, το Stealth Assassins που λες. Όταν το κατάλαβα πως πήγαινε τέλος πάντων το game, το είχα διασκεδάσει πάρα πολύ. Ναι ρε, εσείς τα σενάρια είναι διαχρονικά. Και το Baldur's Gate κρατιέται ακόμα και πολλά άλλα adventure και RPG το προ-90s ξέρω εγώ, προ-2000 κρατιούνται. Απλά δεν βλέπονται. Δεν κάνει και σωστό το aim. Πάντως νομίζω σήμερα αν έπαιζα Metal Gear πρώτη φορά και το κάνα review θα το χτυπάγα πολύ άσχημα σε θέμα gameplay. Δηλαδή διαφωνώ να είναι τα πάντα τρίτου προσώπου, αλλά αυτό που κάνει τώρα το Metal Gear όπου δεν βλέπεις το χρηστό σου στην ουσία είναι πολύ λάθος σαν gameplay επιλογή. Και σκέψου, στην ουσία αυτό που κάνω είναι ότι παίζω με το minimap. Κοιτάω μόνο το minimap, δεν κοιτάω την οθόνη του παιχνιδιού. Το οποίο είναι από μόνο του κακό game design. Αν παίξεις χωρίς minimap, πρέπει κάθε λίγο και λιγάκι να σταματάς και να κοιτάς μπροστά σου. Αλέξανδρε, τα έχω παίξει ήδη τα Metal Gear με τη σειρά. Τώρα παίζω με τις Master Collection τις εκδόσεις για να πάρω και τα achievements. Τα έχουμε παίξει όλα, έχουμε παίξει 1, 2, 3. Τώρα θέλω να κάτσω κάποια στιγμή να κάνω και το 4, αλλά θα δω, θα μου προλάβει Master Collection ή θα το κάνω emulate. Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon? Snake, have you ever heard of something called... Γεια σου Ρεθάνο, καλησπέρα. No. Σε ευχαριστώ που πέρασες. Liquid and the others were talking about it. Yeah, it's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but... What are you trying to say? It's too similar. What is? The cause of death. Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean, Decoy Octopus, die of something that looked like a heart attack? Yeah. Well, apparently Fox Die kills its victims
by simulating a heart attack. No. You're telling me that Naomi was behind it? Snake, try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the fox dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Λοιπόν, τώρα δεν θυμάμαι αν μόνο το να μείνεις εδώ είναι αρκετό ή πρέπει να μπεις εδώ μέσα για να το ζεστάνεις το κλειδί. Γιατί εδώ είναι το πιο ζεστό σημείο. Too hot. Ωραία, αράζουμε άλλο ένα λεπτάκι. Λοιπόν, μετά σκεφτόμουν, μόλις τελειώσουμε, γιατί σε καμιά ώρα περίπου θα έχουμε τελειώσει πιστεύω. Έλεγα να δοκιμάσουμε, μπορούμε να βάλουμε λίγο Metal Gear 4 ή να δοκιμάσουμε αυτό το mod που κατέβασα. Έχει βγει ένα demo για ένα mod του Dark Souls 3. Έλεγα να δοκιμάζαμε αυτό να δούμε τι λέει. Ποια λογική η κάμερα να δείχνει πίσω του και όχι μπροστά του. Έλαντε. Η λογική είναι ότι το παιχνίδι είναι στην ουσία μοντέρνα συνέχεια για όταν κυκλοφόρησε των κλασικών Metal Gear, τα οποία έδειχναν τον παίκτη από πάνω. Βέβαια, to be fair, δεν έδειχναν απλά τον παίκτη από πάνω, τις περισσότερες φορές έδειχναν όλη την πίστα που ήσουν από πάνω, έτσι. Το πάλι ξαναγύρισε σε κίτρινο, περιμένουμε να γίνει κόκκινο. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω, πάμε κατευθείαν για το mod. Μόλις τελειώσουμε. Όπα, ανοίξει και τη GPT. Για να δούμε. Φύγαμε. Αυτό για εμένα είναι το χειρότερο σημείο του game. Γενικά έχω αρκετό σκάλωμα με τα... Σπάνιο να βρω πλέον ένα παιχνίδι το οποίο να με καλύπτει 100%. Δηλαδή θα έχεις ένα παιχνίδι το οποίο θα έχει το σενάριο του Metal Gear και το gameplay του Metal Gear, που είναι θέμα, το παρουσιαστικό του Metal Gear,
Και μετά θα έχεις ένα παιχνίδι σαν το Deus Ex ή το Thief, ας πούμε, ή το System Shock, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία games σε gameplay επίπεδο, αλλά παρουσιαστικά και σε θέμα ιστορίας και το πώς τη λένε, είναι ψήλωμα πίτσα. Μιλώντας τώρα σε σχέση, άμα το συγκρίνεις με το παρουσιαστικό του Metal Gear. Okay. Πού το λέγαμε αυτό με το Fioth? Σε ένα από τα πρόσφατα AAA, στο πώς εκφράζει το story, στο πώς παρουσιάζει το story, λέγαμε για ένα game πέρυσι, που και το Baldur's Gate 3 δεν είναι παιχνίδι, και το Zelda, το Tears of the Kingdom, δεν είναι παιχνίδια τα οποία έχουν τα υπεργαμάτα cutscenes, ας πούμε, και τις συζητήσεις και το ένα και το άλλο, έτσι. Και τα Souls, το ίδιο πράγμα. Δηλαδή τα βιντεάκια του Twin Snakes, αν εξαιρέσουμε το γεγονός ότι είναι καγκούρικα του κερατά, άμα δεν ήταν τόσο over the top, θα μπορούσε να έχει βγει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Αν το σηκώνει και το game. Αυτό είναι ότι δεν μπορείς να βρεις πολλά τέτοια games τα οποία να τα κάνουν και τα δύο πράγματα καλά. Ίσως τα Rezi από το 4 και μετά να το κάνουν. Και το 3, γιατί το 2 ήταν λίγο υποτονικό. Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes, but not everything I said was a lie. Who are you? I don't know myself. I don't know my real name or even what my parents looked like. I bought all my identification, but my reason for getting into genetics was true. Because you want to know yourself, right? That's right. I want to know where I came from, my age, my race, anything. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s. A dirty little orphan. Rhodesia? What's now known as Zimbabwe? Yes. Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long, until I met my big brother, and him. Your big brother? Yes. Frank Jaeger. What? He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River. I was half dead from starvation, and he shared his rations with me. Yes. Frank Jaeger. The man who you destroyed was my brother and my only family. No. Gray Fox? We survived that hell together, Frank and I. He protected me. He's my one connection. The only connection I have to my past. And he brought you back to America? No. I was in Mozambique when he came. Who is he? You mean Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom, this America. And then he and my brother went back to Africa to continue the war. And that's when it happened. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge and joined Foxhound. I knew it was my best chance to meet you, and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. To kill me? Is that all you cared about? Yes. That's right. 2 years. You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them too. Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? The one that used Gray Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, I mean
Gray Fox. He's come here to kill me? I don't think so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox. No. Naomi, tell me something. About Foxdie? Foxdie is a type of retrovirus that targets and kills only specific people. First, it infects the macrophages in the victim's body. Foxdie contains smart enzymes created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active and using the macrophages. They begin creating TNF-epsilon. Huh? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF-epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then they cause a heart attack? The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then, the victim dies. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi. What? You must have programmed that thing to kill me too, right? Do I still have time? Naomi, I don't blame you for wanting me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Listen, Snake. I'm not the one who made the decision to use Foxdie. Huh? You weren't? No. You were injected with Foxdie as a part of this operation. I just wanted to let you know that. No, that's not the whole truth. Huh? The real thing I wanted to tell you was... Snake, Hey, what are you doing? Snake! Naomi! Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that Foxdie was a part of this operation? Colonel, let me talk to her. I won't. She's under arrest. Colonel, you double-crossed me. Snake, there's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake? Ωραίο quality of life feature που βάλω στο 2 είναι ότι μπορείς να ανοίξεις πόρτες που χρειάζονται κάρτα χωρίς να έχεις εξοπλισμένη την κάρτα.
Επιτέλους. Ναι, έχει πολύ ωραία μουσικούλα. Και iconic as fuck. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us, too. I really must express my gratitude. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. Unfortunately, Octopus didn't survive the encounter, thanks to Fox Die. You mean you had this plan from the beginning, just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine. To me, their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Ah, poor fool. Who are you anyway? I'll tell you everything you want to know. If you come where I am, that is. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. I didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? Snake, you've been talking to... Me, dear brother. Liquid, how the... You've served your purpose. You may die now. Όπου εδώ αν δεν πάρεις τον Ότακον τηλέφωνο κατευθείαν πεθαίνεις. Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. Come on, hurry up already. Hang on. I hacked into security. Snake, I'm opening the door. Να το σου liquid. Liquid! Snake! Did you like my sunglasses? You'd point a weapon at your own brother? Why did you disguise yourself as Master? So I could manipulate you more easily.
And you performed quite well, I must say. Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn snake. What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox dye. Fox dye? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder... Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? There must be, but that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Why's that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true. You and I are... Yes, twins. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. Les enfants terribles. You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Everything was done so that you would be the greatest of his children. The only reason I exist is so they could create you. I was the favorite, huh? That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Can you understand what it's like to know that you're garbage since the day you were born? But I'm the one Father chose. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Some warped kind of love. Love? It's hate! He always told me I was inferior, and now I'll have my revenge! You should understand me, brother. You killed our father with your own hands! You stole my chance for revenge! Now I'll finish the work that Father began. I will surpass him! I will destroy him! You're just like Naomi. Well, I'm not like you! Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. Yeah! Snake, your blood will be the first to be spilled by this glorious new weapon. Consider it an honor, a gift from your brother. Now I'll show you the power of the weapon that will lead us in the 21st century. It's moving. How do I stop it?
Όχι. Ναι. One of the three keys. No, there's been a change. The new target is 3 of... Okay, right? After you insert the key into the module, a hard disk code input process is complete. Fighting on that key, Snake. Who's that? Το έκανε με το πουλό του χέρι. Bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you. Άκου τι έκανε ρε μαλάκα, το τράβηξε με το κουλό το χέρι ο revolver, το πέταξε πάνω, το πιάσε και το σημάδεψε με το άλλο χέρι, το καλό, τον απομείνον χέρι βασικά. Περνάει σφαίρα μπροστά από το liquid, ανέκφραστος ο liquid σε φάση, δεν με κούφανε το revolver που πυροβόλησε εδώ, σε τέτοια απόσταση. Έχει κάνει ωραίο edit ο μάγκας εδώ. PAL code number 3 confirmed. PAL code entry complete. Detonation code activated. Ready for launch. No! Why? Deactivated it. Chance for revenge. Now I'll finish the work that Father began. I will surpass him. I will destroy him. You're just like Naomi. Well, I'm not like you. Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. Yes, Roku. You missed your last chance. You'll regret that forever. Snake! Come! Kneel down and sacrifice yourself to this historic... Εδώ παίζει γαμάτο soundtrack. Consider it an honor, a gift from your brother. Now, You shall bear witness to the demon weapon that will drag the world into the 21st century!
can do to help you. All I can do is cheer you on. Όχι. Το τελείως άκυρο εντωμεταξύ τέτοιο, αλλά το εκτιμάμε σαν anime fans. Πρώτη φορά που μπαίνεις εντωμεταξύ εδώ μέσα δεν ξέρεις τι να κάνεις. Δεν ξέρεις ότι πρέπει να χρησιμοποιήσεις Stinger στο Raidom κιόλας. Και άμα δείτε δεν φαίνεται που βαράς. By the way, η safest τοποθεσία για να είσαι είναι κάτω από τα πόδια του. Έλα. Αλλά όχι τόσο κάτω από τα πόδια του. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά που είχα στριμάρει Metal Gear Solid 1, μαλάκες με είχε διαλύσει το Rex. Έλα, πάρ' το ρε φίλε. Ναι, γιατί το laser πάει και λίγο προς τα πίσω. Το αστείο φυσικά είναι ότι μπορείς να στελθάρεις τη μάχη. Δεν το κλείδωσα. Νομίζω ίσως το Integral να είναι πιο δύσκολο, γιατί αυτή η δυσκολία που παίζω αυτή τη στιγμή είναι αυτό που ξέρω. Αλλά για τους πυράβλους πρέπει να πας προς το Rex. Και βεβαίως έχεις πολύ περιορισμένο χρονικό περιθώριο. Έξω να το παίζω στο hard, ξέρω εγώ. Έλα που θες άλλη μία. Achievement έχει νομίζω άμα το βγάλεις τον boss. Θεός Grey Fox.
Now you're finished! No! Fire the stinger! What? Can you really shoot? You'll kill him too! Now, in front of you, I can finally die. After Zanzibar, I was taken from the can't do it. Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon, it will finally end. Die! Snake, we're not tools of the government or anyone else. Fighting was the only thing I was good at. But at least I always fought for what I believed in. Snake, farewell. Foolish man. He prayed for death, and it found him. You see, you can't protect anyone, not even yourself. Die! Τώρα ο Λίκου δεν κάνει μαλακία. He made it personal. Αλλά, καταρχάς συμφωνώ με τον Mike. Πράγματα από το πρώτο playthrough σου μένουν αξέχαστα. Εγώ έχω πει το πρώτο playthrough ήταν Παρασκευή προς Σάββατο. Επειδή οι γονείς μου δεν ήταν σχετικοί με το gaming πολύ, ο πατέρας μου ήταν λίγο, αλλά με console gaming δεν ήταν. Η μαμά μας είχε πάρει το PlayStation για δώρο, αλλά σκέτο το PlayStation. Οπότε δεν είχαμε κάρτα μνήμης αρχικά εγώ και ο αδερφός μου, και η κάρτα μνήμης ήταν και αρκετά ακριβή από ό,τι θυμάμαι. Έκανε δηλαδή περίπου σε ένα game για PC. Νομίζω έκανε 12.000 δραχμές και κάπου τόσο πρέπει να ήταν. Είχα πάρει το expansion του Diablo 2. Οπότε νομίζω 18 με 20 κάναν τα παιχνίδια και 12 ήταν το expansion. Οπότε όταν την βραδιά νομίζω που πήραμε το PlayStation, το πήραμε δώρο από τη μαμά, και ο μπαμπάς, επειδή ήταν Χριστούγεννα, μας έκανε δώρο το Metal Gear Solid. Γιατί είχα πάρει και ένα περιοδικό για PlayStation που είχε και το Demo CD. Είχα δύο Demo CD. Πέρα με αυτό που έδινε το PlayStation 1. Οπότε την πρώτη φορά που το τερματίσαμε με τον αδερφό μου, το Metal Gear, εγώ ξύπναγα το πρωί πριν το σχολείο να το παίξω. Το πιο μακριά που θυμάμαι το είχα φτάσει, είχα μάθει το παιχνίδι απ' έξω, ήταν μέχρι το Grey Fox, δηλαδή τρίτο boss φάση. Και κάτσαμε μια Παρασκευή, λογικά την πρώτη-δεύτερη εβδομάδα που είχαμε το παιχνίδι, με τον Νίκο. Παίξαμε μέχρι που παίξαμε, νομίζω μέχρι εδώ με το πάλκι. Πριν κάνεις το πάλκι, το αφήσαμε το PlayStation ανοιχτό Παρασκευή βράδυ, πήγαμε για ύπνο, και Σάββατο πρωί που ξυπνήσαμε το τερματίσαμε. Καταλαβαίναμε εξής τα μισά πράγματα. Ήδη ήξερα αγγλικά, αλλά δεν ήταν και στο επίπεδο. Δηλαδή δεν είναι μόνο να καταλαβαίνεις τις λέξεις, είναι να καταλαβαίνεις γενικά την ιστορία του game. Δηλαδή τα γεωπολιτικά πράγματα που συζητάνε εδώ και οι πολιτικές επιπλοκές, προφανώς δεν τις καταλαβαίνεις όταν είσαι 10 και 12. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα που βλέπεις σου μένουν όντως. Ισχύει αυτό που λέει ο Mike. Λοιπόν, πάμε να το δούμε στην Twin Snakes έκδοση για να έχουμε πλήρη εικόνα. Το φρένο του αυτοκινήτου, το λάστιχο. Τι πήγε να κάνει ο Snake εκεί δεν ξέρω. Α, στο GameCube το βαρά σε τρία σημεία. Εκεί που είναι οι ρουκέτες, στο πολυβόλο και στο Raidom. Και μπορείς να καταστρέψεις κιόλας, σόπα ρε. Ούτε που το θυμάμαι. Ο οποίος παίζει με το body armor εξοπλισμένο. Έλα ρε Τάνι, τι κάνεις αγόρινα μου.
οποίος σκάει πολύ γαμάτα στην GameCube έκδοση. Hurry! Get away! Gray Fox! A name from long ago. It sounds better than Deep Throat. So it is you. You look terrible, Snake. You haven't aged well. I'll send you back to hell! Εντάξει, εδώ έχεις η Ελλάδα. Δάκρυα χαράς. Τον είπε όντως κολόγερο, ναι. Που ο Grey Fox είναι παραμορφωμένος τελείως, δεν φαίνεται. Fox, why? What do you want from me? I'm a prisoner of death. Only you can free me. Fox, stay out of this. What about Naomi? She's hell-bent on taking revenge for you. Naomi? You're the only one who can stop her. No. Ένα από τα πράγματα που κατακρίνω πάρα πολύ στο Twin Snakes, και εγώ και όλοι όσοι το έχουν παίξει και το σχολιάζουν, είναι ότι αφενός έχουν ξαναγράψει τα voice lines, δηλαδή είναι καινούργιες ερμηνείες, οι οποίες είναι σε πολλά σημεία πολύ κατώτερες από το original Metal Gear Solid 1, και το κυριότερο είναι ότι ενώ έχουν προσθέσει και νέα μουσικά κομμάτια, σε συγκεκριμένα σημεία δεν έχουν κρατήσει τα προηγούμενα. Δηλαδή εδώ που παίζει το... ξέχασα τώρα πώς διάλογο λέγεται, το Solitude, νομίζω λέγεται το τραγούδι. Από πίσω όταν συζητάνε για την Naomi, στο Twin Snakes δεν το έχει και δεν έχει το ίδιο emotional impact. Κάτσε να δω πώς λεγόταν το τραγούδι. Because I'm the one who killed her parents. I was Το enclosure. and couldn't bring myself to kill her too. Oh, I felt so bad that I decided to take her with me. I raised her like she was my own blood, to soothe my guilty conscience. Even now, she thinks of me as her brother. Fox, outwardly, we may have seemed like contented brother and sister, but every time I looked into her eyes, I trembled with fear. Tell her for me. Tell her that I was the one who did it. There you are! We're just about out of time. Here's a final present from Deep Throat. I'll stop it from moving. Ψυχραιμία που την έχουν, λέει, ναι. Εδώ κάποιος είχε δει πάρα πολύ Matrix. In the Middle East, we don't hunt foxes, we hunt jackals. Instead of foxhounds, We use Royal Harriers! Fox! How strong is that exoskeleton of yours? Snake, are you just going to sit by and watch him die? A cornered fox is more dangerous than a jackal!
destroyed the radome. Impressive! You are indeed worthy of the codename Fox. But now you're finished! Now, fire the stinger! Fox! Can you really shoot? You'll kill him too! No. In front of you. It's no good. I can't do it. World it Όπου πάρτε brutal διαφορά μεταξύ του original Metal Gear και του Twin Snakes. Τι κάνει ο Liquid. Die! Fox! Snake, we're not tools of the government or anyone else. Fighting was the only thing I was good at. But at least I always fought for what I believed in. Snake, farewell. Fox! Foolish man! When death is entreated, the battle is decided. Τον σκορπίζει στο πάτωμα, μαλάκα. You see, you can't protect anyone. Not even yourself. Δεν θυμάμαι αν μπορείς να χρησιμοποιήσεις την κατάνα μετά. Αν μπορείς απλά να την εξοπλίσεις. Και αυτή η καυλοσκηνή. Λοιπόν, ενώ φάση 1... Θα χαμηλώσω μια... Ενώ φάση 1 παίζεις με chaff grenades και οι chaff grenades ακόμα χρησιμοποιούνται εδώ με την έννοια ότι μπερδεύεις τους πυράβλους. Phase 2 στο Rex παίζεις με stun grenade για να μην σε βλέπει ο Liquid. Γιατί ακριβώς επειδή έχεις καταστρέψει το radome, πρέπει να χρησιμοποιήσεις τα ματάκια του για να σε δει. Τώρα, πόσο Liquid σημαδεύει τα οπλικά συστήματα του Rex χειροκίνητα δεν ξέρω. Μπορώ να το καταλάβω για τα κανόνια, αλλά για τους homing πυράβλους θα έπρεπε το radome να ήταν knockout. Τώρα οι πυράβλοι κάνουν καλύτερο homing από πριν εδώ μεταξύ. Τώρα ούτε τρέχοντας προς το Rex τους αποφεύγεις. Έλα, κλείδωσε εδώ να... Έχω συνηθίσει να τα κάνω τέτοιο. Να τα κάνω quick scope. Ωραία, πάρε και μια δεύτερη και πάμε. Ακόμα ρίχνει πυράβλους αυτός, δε. Στο μπούτσο του chaff grenade. Δεύτερη φάση που πρέπει να βαρέσει το πιλωτήριο είναι ακόμα πιο εύκολο όταν να πας απλά από πίσω από το Liquid. Ποδόντως ότι θα καταφέρεις να πας από πίσω του. Γιατί νομίζω μπορείς να κάτσεις από κάτω και απλά κοιτάς πάνω και του ρίχνεις. Yep. Κοίτα, εδώ ένας καριόλης. Κάτσε ακίνητος δε.
αυτό είπα ότι με σκίζει το τέτοιο. Ενώ το θυμάμαι πολύ πιο εύκολο το Metal Gear. Σαν boss fight. Θα με σκοτώσει. Θα κάνουμε ένα save γιατί νομίζω το πιάνει σαν δεύτερη μάχη. Πάλι... Κοίτα εδώ! Πάλι καλά έκανα save, αν και νομίζω ξεκινάει πάλι από το πρώτο μέρος. Ναι. Καλά θυμάμαι. Να βλέπεις, δεν μπορείς να ξεφύγεις στους πυράβλους. Δηλαδή πρέπει να κρυφτείς πίσω από τα κουτιά και νομίζω πάλι σε παίρνουν. Με πέτυχε λέει. Εν τω μεταξύ με πέτυχε η φορνό damage, γιατί ήμουν οριακά. Κοίτα εδώ μαλάκα. Τα missiles. Έλα. Αυτό είναι και το θέλει άλλη μία. Θυμάμαι την προηγούμενη φορά που το είχα κάνει stream, αλλά με είχε σκίσει το Rex. Τώρα δεν νομίζω και που σε βλέπει ο Λίγο δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Πάλι πυράβλη είναι το θέμα. Κοίτα που τέλειωσε το chaff grenade και ο πύραυλος γύρισε κατευθείαν, μαλάκα. Αποφάσισε τι θα κάνεις. Μαλάκα δεν είμαι καν κοντά, ηρέμησε. Αφού δεν με πέτυχε εκεί καλά είναι. Κοίτα εδώ. Πραγματικά αισθάνομαι πως το PlayStation ήταν τελείως διαφορετικό game. Τουλάχιστον όπως το θυμάμαι.
Να το quick scope που έλεγα. Τουλάχιστον έτσι βγάζει από το Stinger, μπορείς να κάτσεις να τον μπανκάρεις. Τώρα να δώσουμε μετά τι φάω. Γιατί? Δεν ήσουν τα ράσιον μου. Μας γαμπάς. Μαλάκα. Δεύτερο phase δύσκολο. Ή το πιο λογικό, εγώ παίζω λάθος. Πυραυλή. Έλα. Κοίτα που ο τρίτος ρε μαλάκα γύρισε. 90 μοίρες σχεδόν γύρισε για να με πετύχει. Έλα. Μπα, ούτε κάλυψη. Ναι, πρέπει να είσαι σε μίνιμουμ με απόσταση για να τους αποφύγεις και χωρίς τσαφ. Το πέτυχα λέει. Ρε, όταν έχεις ξεπλημμένα ράσιον, υποτίθεται τα βάζει αυτόματα. Δεν ξέρω γιατί δεν το έκανε πριν. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα τώρα. Άλλη μαλακή αυτή με τα games. Άσε με να σημαδέψω ρε πούστη μου. Πήγε από πάνω λέει ρε μαλάκα. Δεν την έφαγε ακριβώς. Τώρα δεν την έφαγε καν. Διάλυσε μας ρε Liquid. Έλα ρε μαλάκα που με πετυχαίνει τώρα εκεί πέρα. Δεν είναι έτσι το PS1. Με την καμία δεν είναι έτσι.
Τώρα το φρικαρό liquid. Κοίτα, εδώ που δεν βρίσκεις μαδέψεις καν. Ναι, νομίζω κάτι και κοιτάζει το χάνω άμα σε χάσει. Δεν του έκανε full damage. Πάλι. Άντε για άλλη μία. Θέλω λίγο χρόνο να δω αν έχει κανένα άλλο ration η πίστα. Έχει. Έλα. Snake, I'll crush you into dust. Δεν βλέπεις μοϊκάδες. Sleeping late as usual, Snake. Liquid, you're still alive. I won't die as long as you still live. Too bad. It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I am done fighting. Fighting? What are you really after? A world where warriors like us are honored as we once were, as we should be. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young, during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things, are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do.
After I launch this weapon and get $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Conflict will breed conflict. New hatreds will arise. Then we'll steadily expand our sphere of influence. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Γεια σου, Μαρία. What type of a balance was best? Καλησπέρα, γίγαντα, λέει. Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie. So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, I'll tell you then. You enjoy all the killing. That's why. What? Are you denying it? Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face when you did it. It was filled with the joy of battle. Ναι, σκέψου, πήγες από Super Nintendo σε PlayStation 1, σε PlayStation 2. Δύο άλματα, τεράστια. Les enfants terribles, the terrible children. That's what the project was called. It started in the 1970s. Their plan was to artificially create the most powerful soldier possible. The person that they chose as the model was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big boss. But father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells, with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method. They fertilized an egg with one of father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone. Ο Βασίλη θυμάμαι απλά λάθος το φάει, ρε φίλε. Intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. Oops, άβολο retcon. Before the day we were even born. Γιατί ήταν 3 τα Two παιδιά. fertilized eggs with exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed. To create you. I got all of the recessive genes. Το οποίο είναι τελείως λάθος αυτό που λέει ο Liquid. Και σαν επιστήμη δηλαδή είναι λάθος. Σέβιν, καλησπέρα. What? The genome soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. Βασίλη, το ξέρω ότι θέλεις Stan, αλλά αυτό που θέλεις στην ουσία είναι να κρυφτείς κάτω από το Metal Gear, να σε χάσει, να είναι μπλε ο κόνος του. Και νομίζω και στο πρώτο phase το ίδιο θα θέλει. Thanks to father's DNA, they were able to identify more than 60 soldier genes responsible for everything from strategic thinking to the proverbial killer instinct. Those soldier genes were transplanted into the members of the next generation special forces. That's how they became the genome soldiers. That's right. The genome soldiers that you've been killing are our brothers, with the same genes as ours. The genome soldiers? That's right. They are our brothers, created artificially through the alignment of nucleotides to mimic our father's genes. They too are the product of numerous sacrifices. Sacrifices? Human experiments! 1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha! Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to depleted uranium used in the anti-tank rounds. That was just a cover story issued by the Pentagon. First they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological weapons.
The poison gas detection units and the anti-sarin injections, they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes, they too are our brothers and sisters. So the genome soldiers mean that the experiments were a success? Ναι, F-14 όντως. Don't be a fool. Το μκατάκια, Delta. Failure. We are on the verge of extinction. What? Have you ever heard of the asymmetry theory? Ερωτηματικό. Favor asymmetry. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem. Signs of symmetry. So do I. As do you. That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then I'm going to go beyond. In order to break the curse of my heritage. And to do that, first, I will kill you. Εν τω μεταξύ έχουν γαμάτο motivation. Και ο Liquid και ο Solidus. Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling your name. Meryl. Stupid woman. Falling in love with a man who doesn't even have a name. I have a name. No! We have no past, no future, and even if we did, it wouldn't be truly ours. You and I are just copies of our father, Big Boss. Let Meryl go. As soon as we've finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. Γεια σου Θεοδόση, καλησπέρα. Knows that Metal Gear is destroyed. They've arrived at a decision. They won't even need a BDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Μου αρέσει που έχει και σε παρενθέσεις, ξέρω εγώ, ότι σημαίνουν τα ακρονίμια που χρησιμοποιεί. Colonel, can you hear me? Yes, I'm listening. What is the Pentagon trying to do? Colonel, answer me. The Secretary of Defense has taken over active control of this operation. He's on his way there by AWACS. What for? To bomb the place. What? Not only that. P-2 bombers just lifted off from Galena Air Force Base. They're carrying B-6113 surface-piercing tactical nuclear bombs. What? Metal Gear is destroyed. Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here. He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. I'll stop the nuclear strike. How? I may only be a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. It'll give you a chance to escape. But, Colonel, if you do that... It's okay, Snake. The truth is, Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Merrill was transferred to this base just before the terrorist attack as a way of manipulating me. Those bastards. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. You better get out of there, Snake. Are you sure? It'll be bad for you. Don't worry. It's the least I can do for you, after all the lies. Colonel. I'm ordering them to cancel the bombing run.
After that, there's no turning back. What? What are you doing? What? Snake! Mei Ling, what happened to the Colonel? I don't believe it. What happened? Snake the Colonel! Roy Campbell has been relieved of duty. This is the Secretary of Defense, Jim Houseman. Put the Colonel back on. He's been placed under arrest for leaking top-secret information and for the crime of high treason. Ridiculous. Yes, he's a ridiculous man. He truly believed that he was in command of this operation. You bastard. There won't be a speck of evidence left. I'm sure the President would want the same thing. President ordered this? President is a busy man. I have complete authority here. How do you plan on explaining a nuclear attack on Alaska to the media? Don't worry. We've prepared a convincing cover story. We'll simply say that the terrorists exploded a nuclear device. Smart. You'll be murdering everyone here. The scientists, the Genome Army, everyone. Donald, the DARPA chief, is already dead. So, you didn't mean to kill the DARPA chief after all. He was my friend. And you could care less about what happens to everybody else, huh? Well, if you give me the optic disc, I might consider saving them. What are you talking about? Metal Gear's test data. Donald was supposed to bring it back. I don't have it. I see. Oh well, that's okay. You two are an embarrassment from the 1970s. Our country's dirty little secret. You can't be allowed to live. Well, the bombs will be dropping soon, and you two have a lot of catching up to do. Farewell. Hater, ρε. There's no way out. Γεια σου, ρε Τάσο. Let's finish this before the airstrike. You stole everything from me. Only your death can satisfy me. Only your death can return to me what is rightly mine. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Do you see this? It will be the time limit for our final battle. This nuclear module is set to detonate at the precise moment of her death. If you win, you might still be able to save her. You could enjoy one brief moment of lull before the end. If you cross this line, you fall. At this height, it will kill even you. Κοίτα εδώ χάλια τα γραφικά. Is everything all right, Snake? Win, Snake, win!
Α, μπράβο. Θυμόμουν ότι το έκανα αυτό. Oh. Ναι, είναι που αρχίζει και πέφτει. Κοίτα εδώ. Δεν θυμάμαι αν μπορείς να φέρεις δράσιον εδώ. Τώρα έχεις και περισσότερο χρόνο, έχεις μισό λεπτό παραπάνω. Ναι, ανέβα, τέλειωνε. Έλα. Έλα. Κάνε λίγο το aim, γύρνα και κοίτα τον. By the way, και αυτό πονάει που κάνει. Άμα σηκωθεί, μπορεί να σε πετύχει άσχημα. Έλα. Κόλλησα πάνω του. Εγώ νομίζω πρέπει να τον πετάξει και από κάτω. Άντε, γεια.
you're alive. Thank God. Α, την έσωσα. Meryl, are you okay? Are you okay? Is that all you can say? Meryl, it must have been terrible. Oh, it wasn't that bad. I didn't give in to the torture. Torture? And things even worse than that. I was fighting too. Just like you. You're a strong woman. Fighting them made me feel closer to you. I felt like you were there with me. It gave me the strength to go on. But I was scared. I'm sorry. Don't say that. But it made me realize something. During all the pain and shame, there was one thing I was sure of. A single hope that I held on to. And that hope kept me alive. Snake, I wanted to see you again. Meryl. That's my codec. Snake, it's me. Otacon, good news. Meryl's okay. All right. You saved her, man. Good job. I got some bad news, too. We're about to be bombed. Oh, boy. I guess we're considered expendable. Is there a way out of here? A way out? Yeah. You can take the loading tunnel to the surface. There's a parking garage right next to you. The tunnel leads from there to the surface. The door in front? No. It's a small entrance to the west of that door. How about the security? I just unlocked it. Who do you think you're talking to? I'll take care of security along your escape route, too. What are you going to do? Me? I'll stay here. Are you crazy? I need a little more time to take care of your escape route. But unlocking the security doors is difficult work. Only I can do it. Otacon. Don't worry. I'm staying here. It's my own decision. Otacon, this is a hardened shelter, but they're going to use a surface-piercing nuclear bomb. It won't hold. I'm through regretting the past. Life isn't all about loss, you know. Snake, I'm a complete person now. I've found a reason to live. Good. Don't die on me. Same to you. Take care of Meryl, okay? I will. Okay, I gotta go. I promise I'll do something about your escape route. Thanks. Thanks? Well, that sounds nice. I believe in you. Thanks, Snake. Let's get the hell out of here. What about him? Where's Otacon? He's fighting right now. With his old self. To be the man he wants to be. He's fighting for us too? Yeah. And I don't want it to be in vain. Me too. Γεια σου ρε Κώστα, καλησπέρα. Ηλία, καλή όρεξη ρε φίλε. Σε GBB, δεν σε απάντησα πιο πριν, sorry φίλε. Θα κάνουμε live το 2 το Master Collection, αλλά όχι απόψε, θα τελειώσω το 1 και θα βάλουμε ένα mod για τον Dark Souls 3. Like we're not gonna have a love scene after all. Looks that way. Too bad. Let's get out of here. Snake, it's freezing outside. You need some clothes. There's my sneaking suit. Hurry up. Hurry! Looking good, Snake. Τώρα που βγήκε το brainwashing που την έκανε λεσβία, φλερτάρει κιόλας. Και by the way το εννοώ, το λέει στο story πιο πριν.
Δεν την κάνει λεσβία, την κάνει να μην την ενδιαφέρουν οι άντρες. Να μην την ηλικίουν. Άλλη άμπαλη stealth operator. Μαλάκα δίπλα μου το Ράσιον. Εν τω μεταξύ, ποια είναι η φάση, ρε? Ο Βασίλη δεν εσκόλυσε το stream. Κάτσε. Πού είμαστε? Όχι ρε, με τρομάζεις. Μια χαρά πάει. Μια χαρά δεν πάει. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, ποια είναι η πλάκα, ρε? Ότι έχουν την τεχνολογία στην ουσία να μπορείς να σημαδέψεις και να πυροβολήσεις τα όπλα σου σε πρώτο πρόσωπο. Όπως μας δείχνει αυτή εδώ η γαμημένη σκηνή. Και σε όλο το game δεν μπορείς να το κάνεις. Νομίζω στο Intergrade μπορείς να πατήσεις 2 φορές τρίγωνο και κλειδώνεις σε πρώτο πρόσωπο. No response, γιατί? Έλα ψόβα αγόρινα μου. Θεός. Ο οποίος έχει σκάσει με το φάμα στο ένα χέρι και σε πυροβολάει μαλάκα ενώ καβαλάει το jeep, το οδηγάει και πυροβολάει blind fire με το ένα χέρι στην ουσία, ρε. Ναι, ναι, average αδέρφια. Αγαπάμε πολυβόλα τα οποία είναι mounted και έχουν πάντα άπειρες σφαίρες. Αυτό είναι το αγαπημένο μου σημείο.
Απολαύστε το τέλος, επιστρέφω εγώ. Meryl, are you okay? Yeah, just a little shook up. Meryl, can you move? It's no good. I can't move. What happened to Liquid? I can't see him either. Liquid's dead. Uh-oh. Snake! Snake! If he's dead, that means... Don't say it, Snake. What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. Snake, can you hear me? Colonel. Are you okay? Colonel, what happened? The Secretary of Defense has been arrested. Early retirement. Arrested? I was able to get into contact with the President. Metal Gear, the training exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense acting alone. Acting alone? What happened to the air raid and the nuclear strike? The orders were rescinded. The F-117s and the B-2 Spirits have returned to the base. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. Thanks, Snake. Colonel, you can rest easy. Meryl's fine. Really? Thanks. Thank you, Snake. Snake, I'm sorry. I kept a lot of things from you. It's okay, Colonel. Snake, I'm not a colonel. Oh, that's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Mei Ling saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expected you to come home alive. Me neither. I better not show my face around here. No danger of that. You two officially died after your Jeep sank into the ocean. That's not too far from the truth. Also, there's a helicopter waiting for you on Fox Island. Dr. Hal Emmerich should be somewhere on the base. I want someone to bring him in. I understand. Leave it to me. Okay, Roy. Are you gonna be okay? Don't worry. I've got an insurance policy. A hard copy of all Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. Don't worry. I'll pay you a visit sometime. Really? I look forward to that. Roy, just tell me one thing. What? About Fox Die. Meryl will be fine. She wasn't included in its programming. What about me? It killed Liquid. Naomi said that she wants to talk to you face to face about that. How is she? Don't worry. Mei Ling is with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake, it's me. Naomi. I heard about my brother. I'm sorry. But he had one last message he wanted to say to you. He told me to tell you to forget about him and to go on with your own life. Frankie said that? Yeah.
He also said he'll always love you. Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. He fought with every ounce of strength in his body. Maybe now he's finally found some peace. He wasn't really my brother anymore. Ever since he fought with you in Zanzibar, he's been like a ghost. A ghost looking for a place to die. Naomi, Liquid died from Fox Die too. What about me? When am I gonna go? That's up to you. What do you mean? Everybody dies when their time is up. Yeah, so when's mine up? It's up to you how you use the time left to you. Live, Snake. It's all I can say to you. Each person is born with their fate written into their own genetic code. It's unchangeable, immutable. But that's not all there is to life. I finally realized that. I told you before the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was, where I came from. I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were. And I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong. I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most we can say about DNA is that it governs a person's potential strengths, potential destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether or not you're in the Fox Die program isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Don't you think, Snake? Don't worry. I'm going to choose life too. Until today, I've always looked for a reason to live. But from here on, I'm going to just live. Genes exist to pass down our hopes and dreams for the future through our children. Living is a link to the future. That's how all life works. Loving each other, teaching each other. That's how we can change the world. I finally realized it. The true meaning of life. Thank you, Snake. Look, I found this. Let's keep it as a reminder. Snake με Terminator λέει. A reminder of a successful mission or the first time we met. Βρήκε μπαντάνα, Until today, I've lived only for myself. The Throne, καλησπέρα, είναι η έκδοση που λες, αλλά με mod, για να φαίνεται τόσο ωραίο. That's how everyone is. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. What about now? What do your genes say about your future now? Maybe it's time I live for someone else. Someone else? Yeah. Someone like you. Maybe that's the real way to live. So,
Where to, Snake? David. My name's David. Okay. So where to, Dave? I think it's time we look for a new path in life. A new path? A new purpose. Will we find it? We'll find it. I know we'll find it. What are those? Caribou. To the Aleutians, the caribou is a symbol of life. It'll be spring here soon. For us too. Yeah. Spring brings new life to everything. It's a time for hope. I've lived here a long time, but Alaska has never looked more beautiful. The sky, the sea, the caribou, and most of all, you. I think I'm gonna like this new life. Come on. Let's enjoy life. Όχι, τη Throne δεν παίζα σε PC. Δεν υπάρχει αυτό το mod στο PS5. Είναι απλά η εσωτερική ανάλυση του game, ταιριάζει με την ανάλυση μου. Γιώργο, ραπάκι είναι πολλά γίγα ούτως ή άλλως. Είναι 120-130. Ναι, Νίκο, με το DuckStation έχεις περισσότερες επιλογές. Εδώ απλά την εσωτερική ανάλυση άλλα, είναι ανεβάσα. Και αυτό με mod, έτσι δεν είναι στο κανονικό game. Να κάτσω να το ψάξω μια.
αυτό με τα shaky textures. Ναι, Νίκο, έχεις δίκιο. Το PlayStation χρησιμοποιούσε pixel point accuracy αντί για sub-pixel point accuracy. Με αποτέλεσμα, εκεί που το texture ξέρει ότι είναι σε ένα σημείο, όταν πάει να αλλάξει κάμερα, αυτό το σημείο δεν μετακινείται αμέσως, οπότε γι' αυτό πρέπει να πηδήξει στο επόμενο σημείο. Μοντέρνες μέθοδοι γραφικών έχουν interpolation, δηλαδή ακόμα και αν χρειαστεί να πηδήξει, θα το κάνει πιο ομαλά, δεν θα πάει από το σημείο Α στο σημείο Β κατευθείαν. Ήταν 2-3 πράγματα που πλέον τα έχουμε στάνταρ. Δηλαδή δεν τα βρίσκεις πουθενά, εκτός αν κάποιος τα φτιάξει επίτηδες έτσι. Πάμε και για το post credits, όλα τα Metal Gear έχουν. Και το 4 νομίζω έχει. Καλά, το 4 έχει το καλύτερο mid credit scene ever. To be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. The important thing is that you choose life. And then live. Yes, sir. The entire unit was wiped out. Those two are still alive. The Vector? Yes, sir. Fox die should become activated soon. Right on schedule. Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Yes, the inferior one was the winner after all. That's right. Until the very end, Liquid thought he was the inferior one. Yes, sir, I agree completely. It takes a well-balanced individual such as yourself to rule the world. No, sir. No one knows that you were the third one, Solidus. What should I do about the woman? Yes, sir. I'll keep her under surveillance. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President. Leopard. Δεν είναι άσχημο. Σκάλωσε λίγο τα μούτρα του. Πάμε για Dark Souls.
Για να δούμε αυτό το demo τι λέει. Έλα, μου σκαλώνεις τώρα, ρε πούστη μου. Πάνω στο save κιόλας. Με κάνει να το ξαναρχίσω τώρα, μαλάκα. Με κάνει να ξαναπαίξω την τελική μάχη. Ροπορτ. Λοιπόν, τράβησα καμία καλή φωτό. Να, αυτή εδώ που φαίνεται το Snake. Έχω μια πυροβολάει ο Snake. Να, εδώ, αυτό, τέλειο. Τέλεια φωτό. Ωραία, λοιπόν, Dark Souls 3 είναι που... Browse local files. Κομπλέ, πού είναι το demo? Κάτσε μία, γιατί είναι... Armstrong demo, όχι δεν είναι αυτό. Το Armstrong demo που κατέβασα ήταν τεράστιο. Demo manual install files, εδώ είμαστε. Λοιπόν. Εκτός και άμα θέλει να το κάνουμε αλλιώς, οκ. Για κάτσε. Ωραία, για να δούμε και το readme. Readme please, λοιπόν. Ensure you have a freshly installed, ναι, ωραία, into the game folder. Ωραία, οκ, οπότε τώρα τα contents όμως, αυτό πάντα με εκνευρίζει. Set the game language to English, ναι, οκ. Enjoy. If you have manually downloaded Archstones in the game folder. Ωραία, λοιπόν, οπότε μέσα στο φάκελο του Dark Souls 3 φτιάχνουμε το φάκελο του Dark Souls 3, λέω. Φτιάχνουμε ένα φάκελο ο οποίος λέγεται Archstones. Extract the contents of the Archstones zip. When it is completed, it contains a folder named _Archstones. Ωραία, οπότε... Κάτσε γιατί μπερδεύτηκα τώρα, πού είμαι? Downloads, πού είναι τα αρχαία? Να τα. Λοιπόν... Είδες το trailer του demo, δεν το είδα καν, να σου πω την αλήθεια. Κάποιος σχολίασε ότι έχουν βάλει πράγματα από το Elden Ring μέσα. Ίσως επειδή κάνει ήδη unzip ένα αρχείο. Οκ. Διαβάζω, δεν ξέρω αν είναι επιβεβαιωμένο, διαβάζω ότι τα Max Payne 1 και 2 θα τρέχουν στη μηχανή του Alan Wake 2. Ελπίζω να έχει γίνει optimize η μηχανή, γιατί το Alan Wake 2 το πόνεσε το PC μου. Αν και τώρα διαβάζω ότι έχουν... διάβασα πρόσφατα ότι το κάνουν κι άλλο optimize το παιχνίδι και πάει καλύτερα.
Δεν τα πέρασε όλα, δεν πέρασε τίποτα. Τέλεια. Γιατί? Λοιπόν, για δώστε μου λίγο να το βρούμε. Το μεταξύ τι έχει 9 GB βίντεο. Βίντεο είναι αυτό. Darkness, φτιάχνω ένα mod για Dark Souls 3, έχει βγάλει demo. Οπότε μόλις τελειώσουμε εδώ να το στείλουμε, θα μπούμε να παίξουμε, να δούμε τι λέει. Αυτό εδώ έπαιξε μια χαρά. Οπότε ευελπιστώ ότι και αυτό εδώ που είναι πιο μικρό θα παίξει επίσης μια χαρά. Ωραία, και πάμε τώρα στο παραδίπλα. Ωραία, οπότε συνεχίζουμε τώρα στο readme. Set the game language to English, enjoy. Ok. Ωραία, και αφού το κάναμε τώρα όλο αυτό, υποθέτω το τρέχουμε απλά. Ναι, Dark Souls Arch Thrones. Ωραία, κάνει validate τα αρχεία. Έγινε ρε Βασίλη, καλό βράδυ. Κάνει validate τα αρχεία που έχω κατεβάσει. Αυτό είναι και το μεγάλο αρχείο που κάνει, οπότε μόλις τελειώσει αυτό έχουμε σχεδόν τελειώσει. Και πάμε να δούμε τι λέει το Dark Souls Arch Thrones. Που είμαστε στις σχεδόν 3,5 ώρες. Ξέρω να βάλω καμία time στο βίντεο. Action done. Continue. Logging into the Arch Thrones game server. When the chosen savior turned away from his duty, the Firekeeper took charge
Κάτσε, αυτό είναι Dark Souls 3 όντως. And 5 kingdoms, gifted her 5 thrones, to aid in the Firelink ritual, and receive souls, brought by an emissary of embers. The Firekeeper's champion. Νέα κλάσης, Oh, με τι ξεκινάει αυτός ρε μαλάκα. Bearing fine arms. Rapier και μικρή ασπίδα για Πάρις. Crestfallen. Ναι, και την Pride βεβαίως. Λοιπόν, να παίξω Knight ή Fugitive. Και weapon skill και όλα σε ασπίδα, δεν είναι πάρει. Λοιπόν. Για να δούμε. Η αρχή μου θυμίζει Demon Souls, αυτή εδώ η ευθεία. Ναι, οι χρονισμοί του Dark Souls 3. Όταν ξεκινάει επειδή το κάνεις. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, έχουν βάλει το counter attack του Elden Ring. Και είμαι ακόμα καλός στο πάρει. Εν τω μεταξύ πλάκα τώρα είναι ότι εγώ συνήθισα να παίζω Elden Ring. Πού είναι το πας στα boot. Και έχοντας συνηθίσει να παίξω Elden Ring, πατώ καλά τα σκουμπιά. Πατάω τρίγωνο ψ για να ανοίξει πόρτα έτσι, αντί για α. Θα πάω να πατήσω κανένα jump καμιά ώρα και να γελάμε. Λοιπόν. Καλώς τον. Τους πάει και το poison γι' αυτό. Οπα, κάτσε τι είπε, L και RB. Α, τι έκαναν, βάλανε... Όχι, μαλακία. Νόμιζα αλλάξαν τον χειρισμό για την κλωτσιά, ο οποίος χρειάζεται αλλαγή. Boss Fog. Αναρωτιέμαι, θα είναι Boss Fog σε φάση Dark Souls γενικά. Θα μου δείξει για backstab τώρα. Ναι, RB είναι. Οκ, εντάξει, άρα το backstab λειτουργεί κανονικά. Θα είναι boss σε φάση που πρέπει να του σκοτώσεις για να προχωρήσεις ή είναι boss που θα σε σκοτώσει για να προχωρήσεις? Καλώς τον Asylum Demon. Ναι, εντάξει, κλασικά. Ωραία γραφικά έχει ο μάγκας,
Έχω την εντύπωση ότι Vanguard λέγανε και το πρώτο boss στο Demon's Souls. Αυτό το δεύτερο phase ήταν περίεργο. Yellow Finger, πού τον έχω δει αυτόν? Έχουν αλλάξει την κίνηση στο σπαθί, δεν κάνει το poke, φεύγει μπροστά με charge. Έχουν αλλάξει το move, γι' αυτό με γάμισε. Dear, forgive me. I didn't see you there. Greetings, traveler. A disciple of the art. I was sent here by a frail woman by the name her but miracle powerful. Miracles, okay. Farewell. No. If you wish to find strength within the curse, if you wish... Ναι, υποθέτω πρέπει να πεθάνουμε να γίνουμε hollow για να μιλήσουμε με αυτόν. Oh. Wow. Nexus of Embers, ναι. Έχουν βάλει και Demon Souls και Dark Souls 3 μέσα. Και ωραία μουσικούλα. Ρε μαλάκα, δεν ήταν long sword, γι' αυτό είναι broadsword. Το broadsword κάνει αυτή την επίθεση, ναι, οκ. Οκ, δεν έχουν αλλάξει τα animations. Ήτανε broadsword. Τι ασπίδα έχω? Night Shield 100% absorb. Μαλάκα, πολύ όμορφο το έχουν κάνει το Firelink. Μπλε ουρανός απ' έξω. Μαγεία, όνειρο. Έλα ρε μαλάκα, αυτός είναι από το Demon's Souls. Ναι, είναι αυτός που είναι στο storage box. Τι έχουνε κάνει οι τύποι? Ακέφαλος εκεί βασιλιάς. Βασίλισσα με το φίδι, τι είναι το Dark Souls 2? Εκεί. Λύκος εδώ, μανιτάρια από πίσω. Skull for the Skull Throne. Και είναι φίδι αυτό εκεί πάνω. Καλά, θα μάθουμε σε λίγο υποθέτω. Η φάρκη πέρα από το 3. Produced with
Ναι, ακριβώς όπως και το τέτοιο. Ακριβώς όπως και το Demon Souls. Κλασικά, εντάξει. Δεν μπορεί να μην είναι ο Άντρε εδώ. Η Λία είναι mod για τον Dark Souls 3. Δωρεάν, άμα έχεις τον Dark Souls 3 στο PC, το κατεβάζεις, παίζεις. Αυτή τη στιγμή έχει βγει μόνο σε demo. Ο Μποκ είναι αυτός. Α. Α, οκ, ο item trader μας. Ομπα. Έχει και το Lantern. Το Lantern δεν υπήρχε στο Dark Souls 3, έτσι. Είναι του Elden Ring. Και άλλα πράγματα έχει το άλμα. Το τέτοιο εδώ. Oh. Emissary set. Πιο βάρη. Για να δούμε το κράνος τι λέει. Γαμάει. Βάζει το coil sword όπως και στο Dark Souls 3. Με γάμισε. Αυτό η έκρηξη που κάνει στο bonfire γίνεται στο Dark Souls 2. Στο Scholar of the First Sin. Και το Emerald Shackle υποθέτω είναι το γυρνάς... Α, εκεί έχουμε το Dark Sign. Emerald Shackle of the Firekeeper's Crown. Well done. Thou art now an emissary of the throne. To collect enough souls to satiate the archthrones, thou must travel approach the backside. Οκ, για να δούμε τι λέει το demo. Βασιλιάς εδώ και... Οκ. Λοιπόν, βλέπω 5 σπαθιά, δεν ξέρω αν είναι και οι 5 κόσμοι ανοιχτοί. Αυτός υποθέτω είναι ο πρώτος και πιο εύκολος. Αλλά αν πάει σαν τον Demon Souls δεν είναι απαραίτητα όλοι δύσκολοι. Δηλαδή και ο τρίτος κόσμος του Demon Souls παλεύεται. Βασικά όλοι παλεύεται. Αυτή εδώ η περιοχή μου θυμίζει πάρα πολύ Dark Souls 2. Όταν κατεβαίνεις από τον πύργο Humanity. Ναι, ίδια περιοχή βασικά. Αυτό και το κομμάτι που πέρασα τώρα ήταν ακριβώς καρμπόν του Hades Tower of Flame. Και καλώς στο Phoenix Tower Reveal. Hades Tower of Flame στο Dark Souls 3, κυρίες και κύριοι. Τι λες ρε μαλάκα. Ελπίζω να μην είναι τόσο τσιμπούκι περιοχή όσο το Hades Tower of Flame. Και το bonfire ακριβώς στο σημείο που είναι. Και στο κανονικό παιχνίδι. Ingredient. Μαλάκα, τι έχουνε κάνει εδώ. Τι έχουνε κάνει εδώ ρε μαλάκα. Τι ingredient, έχει crafting. Όχι, μαλάκες από τον Dark Souls 2. Καλώς τους. Ναι ρε, είναι ο ίδιος χάρτης βασικά είναι. Άντε ρε γάμισου. Lothric.
Πήγα να τον κουνήσω, πας και πέσει από κάτω, αλλά... Γεια σου, Σαλαμάνδρα. Αλλά ρωτάμε πόσες ψυχές θα δώσει. 200. Δεν νομίζω ότι θα τον φαρμάρω με αυτόν τον κύριο. Ναι, είναι οι ίδιοι εχθροί από τον Dark Souls 2. Αχ, βιάστηκα. Πάμε να τρέξουμε λίγο. Να δούμε την περιοχή. Τα loading screens είναι η ίδια Demon's Souls εδώ μεταξύ, έτσι. Εδώ κανονικά έχει διακόπτη. Ο διακόπτης ανοίγει όμως όταν σκοτώσει τους μεγάλους. Για κάτσε λίγο. Μαλάκα, τι λες τώρα. Κάτι μου λέει ότι δεν είναι αυτή η πρώτη περιοχή στην οποία πηγαίνουμε. Σαλαμάνδρα, είμαι τέτοιο. Πάμε να βρούμε Claymore, λέει ο Μάικ. Έτσι. Σαλαμάνδρα, εγώ θα... κάποια πράγματα θα τα κοιτάξω YouTube. Για να σου πω την αλήθεια. Γιατί έκανα και εγώ κάτι combat challenges. Και τα πήγα να πάρω το material και πατάγα τρίγωνο, ρε. Θέλω να τρέξω μια να δω αν είναι όντως ο Dragon μαλάκας εκεί πέρα. Εδώ έχει κάτι καινούριο όμως. Ωραίος ο man. Τι έχει εκεί πέρα, μποσάκι. Όχι. Μαλάκα, αυτός είναι από το Elden Ring, έτσι. Το κινησιολόγιο, δηλαδή αυτό το blink που έκανε είναι Elden Ring. Καλά, σε γαμίσω, το πάρει εσένα. Είναι από το Ring City. Παίζει ένα από το Ring City. Του έκανα backstab και με κόλλησε στο animation τώρα, ρε μαλάκα. Αυτή του Ring City, τα raids, δεν θυμάμαι να κάνουν blink μπροστά. Καλά, κοίτα, ο Jules δεν το έχω κάνει. Έχω φτάσει μέχρι τον Jules. Δεν ξέρω πώς γίνεται να βγάλεις 50 pull-ups. Θα βγει, αλλά ότι η πλατίνα του είναι δύσκολη είναι. Και είναι οι μαλακίες πρέπει να κάνεις στο τέλος που το κάνουν δύσκολο. Το clean up δηλαδή. Παρ' όλα αυτά μου έκανε damage. Γαμημένο.
Αυτοί υπάρχουν στο Dark Souls 1 βασικά. Είναι οι Knights από το Dark Souls 1. Μαλάκα, δεν τον βγάζω ποτέ. Να κάτσω τον βαρώ μισή ώρα τώρα. Summon. Το κουτί είναι ακόμα εκεί. Αυτός εδώ δεν είναι boss. Η Λία, ναι, είναι και προγραμματιστές και καλλιτέχνες. Δεν τα φτιάχνει ένα άτομο, τόσο μεγάλα projects. Φέρε το σφυρί του Word, έτσι είναι Mike. Το σφυρί του Word με 32 levels. Και σας πω εγώ τι έχει να γίνει. Πρέπει να το έχει το σφυρί του Word, λογικά κάπου. Μαλάκα, θα έχουν βάλει και κανένα Bloodborne μέσα. Οι τρελοί. Ελέγχουν Lois, ναι, αυτό είναι επίσης καρμπόν περιοχή από το Dark Souls 2. Τι έγινε, μόνο περιοχές από το Dark Souls 2 έχουν βάλει. Το λέω μου είναι σαν από τα DLC του DS2. Step no further into Ilium Lois. A sickness burns within, and will surely bring ruin to thee. Τη γράφουμε στον μπούτσο μας και συνεχίζουμε. Μαλάκα! Τι τέτοιο, τι ταχύτητα επίθεσης ήταν αυτή. Και Frostbite κατευθείαν, μαλάκα, με βάλει στα μισά. Ωραία. Για να δούμε λίγο οι υπόλοιπες περιοχές. Μία στα BAM θέλω να δω τι είναι κάθε μία. Και μετά ξέρω ακριβώς τι πρέπει να κάνω, παιδιά. Ναι, και Mike, ξέρεις, θέλει νέο παίκτη, δεν είναι... Δεν περνάς το save σου από το Dark Souls 3. Είμαστε εδώ. Wartorn Village. Τι έγινε στο Lords of the Fallen και είχαμε. Εντάξει, μαλάκα, μιλάμε για δουλειά το project, έτσι, όχι μαλακίες. Αυτό νομίζω είναι το Lothric Castle στην ουσία εκεί πάνω. Κακό δεν είναι, ρε φίλε, είναι στον καθένα, δεν παίζεις πράγματα που δεν σ' αρέσουν. Μπαγκάρα λίγο τα φώτα εδώ. Άσε με να το πάρω απλά. Για δεν το... Όπα.
Εδώ είμαστε. Μπαγκάρουν τα φώτα σε αυτή την περιοχή. Παρ' όλα αυτά... μαλάκες, είτε... Δεν νομίζω ότι μπαίνω εκεί μέσα. Έχει πέτρα το πηγάδι, όχι. Μου θυμίζει το village από τον Dark Souls 3. Αυτό πρέπει να είναι βασικά. Ναι, αυτά είναι κλικά βαρέλια. Μπράβο. Ναι, εκεί είναι το Crypt Rotten and Greatwood. Ποιο μπάσταρδο τώρα είναι στη βάλιστρα. Αχ, την είδα τη βάλιστρα, οκ. Έχεις και το environmental storytelling, ότι είναι γεμάτο βέλη εδώ κάτω. Σωστός ο παίκτης. Οκ. Σαν χρώματα, ναι, μπορεί να σου θυμίζει τη μάχη με τον Γκάελ περίπου, αλλά είναι το Undead Village από το Dark Souls 3. Καρμπόν. Άλλη παλέτα, είναι σε άλλο timeline λογικά. Και μπορείς να πας απέναντι. Στην ουσία μάλλον το progression του θέλει να γυρίσει στην αρχή. Το σημαίνει ότι περνάς απέναντι. Ναι, μέσα στον καθεδρικό. Οκ. Το παίζει σε reverse.
Μπουρδέλο broadsword ρε μαλάκα. Bonfire εδώ μεταξύ και κάτω δεν βλέπω να έχει. Το σκάραμ είναι ακόμα εκεί. Κοίτα ωραίο που το έχουν κάνει. Ναι, οι περιοχές δεν είναι ακριβώς ίδιες, δηλαδή εδώ αυτό το κομμάτι δεν έλειπε. Ναι! Τώρα σας γάμισα. Πρέπει να παίξουμε ένα Hitman λέει σήμερα, σωστός. Η Λία τα έλεγα ή δεν τα έλεγα για Lords of the Fallen, ότι κρύβεται ένα καλό game κάτω από τα performance issues. Τώρα σας γάμισα με τον longsword όμως. Τώρα ελάτε εδώ να παίξουμε. Σοβαρά. Blessed Gem. Το κάνεις holy κατευθείαν. Άντε γεια. Πόσα θέλουμε για level? 800. Να πάρουμε 2-3 χιλιάρικα ψυχές και πάμε για μερικά levels. Να τους κίνηση. Έλα ρε μαλάκα που τους έπιασε πάρει εκεί. Δεν γάνει μισή ώρα. Εντάξει, ναι, του Μάγκη δεν του άρεσε, ούτε του Fire του άρεσε. Δεκτό να είναι να υπάρχουν και διαφορετικές απόψεις προς Θεού. Εμένα μου άρεσε. Όχι ότι το παιχνίδι είναι τέλειο και δεν μπορεί να βελτιωθεί, αλλά για πρώτη πραγματική προσπάθεια της ομάδας μου άρεσε πάρα πολύ. Και έχουμε και DLC ακόμα να βγουν. Ember Blossom, τι είναι αυτό, Fire τέτοιο, όχι. Material, boost the effect of kindling when mixed in flask. Κάτι για crafting πρέπει να είναι. Λοιπόν, το δέντρο. Άρα έχουμε έρθει, έχουμε έρθει από την εναλλακτική μεριά. Undead Bone Shard. Εκεί που ήταν εύστος Shard. Claymore, Μάρκι. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα από το Dexterity για να το σηκώσουμε. Ας κάτι και Μάκη και Μιχάλη. Και ο Μάκης νομίζω παίζει με Claymore. Και κατευθείαν dodge πίσω. Γιατί είμαι σίγουρος ότι είχε παγίδα. Αυτά είναι πράγματα τώρα τα οποία τα ξέρεις. Αχ, έχει επιβιώσει ένα ρε μαλάκα.
Φίλε, πιστεύω δεν έχει backstab για το PvP. Γι' αυτό νομίζω γενικά θα δεις όλα τα Souls games, ακόμα και στο Elden 2, ξέρω εγώ, ή Dark Souls 4, ότι θα αλλάξουν το backstab. Γιατί όλοι παίζουν με backstab στο PvP. Τώρα βέβαια το Lords κάνει balancing μεταξύ PvE και PvP, οπότε θα μπορούσαν να βάλουν backstab για PvE και να το κάνεις κανονικά. Με light hit δηλαδή από πίσω. Great sight, nice. Και να το κλείσουν στο PvP, να το βάλουν να θέλει heavy charge attack. Δηλαδή να πρέπει να πιαστείς τελείως μαλάκας για να φας backstab. Είναι από πάνω μου. Prince Lothric, είναι prequel του Dark Souls 3. Ας κάνουμε κανένα level να βάλουμε και το Claymore. Και πάμε να δούμε τις άλλες περιοχές που έχει. Λοιπόν, το Claymore θέλει ένα πόντο dexterity νομίζω. 2. Μέχρι και το bug της Firekeeper παίρνει ίδιο. What needs Smith? Pretty, I don't know. That is what needs. Ωραία, ένα σάρ θέλουμε.
Για δούμε οι άλλες περιοχές τι λένε. Mike, one hand ή two hand το Claymore. Τι μου θυμίζει αυτό εδώ. Κάτσε με να θυμηθώ και το... Ναι. Είμαστε Dragon Eerie. Ωρε μαλάκα. Ωρε φίλε. Τι έχουνε φτιάξει ρε μαλάκα τα παιδιά. Τι έχουνε φτιάξει ρε μαλάκα. Nemesis είναι mod για το Dark Souls 3. Είναι καινούριο mod. Το Dark Souls 3 κοντεύει και δεκαετία που έχει κυκλοφορήσει. Δεκαετία μαλάκα, λόλ. Το 16 βγήκε νομίζω. Αυτή η περιοχή πρέπει να είναι τελείως καινούρια. Δεν θυμάμαι να έχω δει κάτι παρεμφερές. Ένα τζαμπρόνι. Ω, το boost με γάμισε. Και κάτι ακούω από πίσω μου ρε μαλάκα για να με κλευρίζει. Αυτή η επίθεση ήταν σέκυρο. Έτσι. Η επίθεση γενικά είναι σέκυρο. Ο τύπος είναι η χοντρή τύπη από το σέκυρο. Κάνει τις ίδιες επιθέσεις. Κάτσε να θυμηθώ να παίζω με Claymore τώρα. Έλα που με πέτυχες. Ναι, καλά, ότι μοιάζει με του Gale το Battleground, ναι. Με του Gale. Άντρε γάμισου. Αλακίες. Αχ, να σου πιάνα και το δεύτερο attack. Anti-air combo, γεια σου. Να, ποια μαλακιά. Με κούρδιζε πριν. Γάμισου. Κοίτα εδώ, κάτσε κινητό ρε.
Για να δούμε ο κύριος εδώ τι έχει να πει. Γεια σας. Α, Παναγία μου. Αυτό νομίζω ήταν 7 spears, παιδιά. Το άλμα. Ναι, μαλάκα είναι 7 spears. Βέβαια ο 7 spears δεν πετάει φωτιά. Να σου πω, αν είναι να μου δίνεις μαλάκα σέκυρο τέτοια, θα μου δώσεις και το Mickey Counter, θα σε γαμίσω. Έλα, τι λέει. Φαντάζεσαι να έχει Mickey Counter, μαλάκα, να το πατάς κάτω. Όχι, μαλακή έκανα. Πετυχούμε μαλάκα κανένα boss με τις κινήσεις του Γκενίτσιρο, τώρα να τρελαθούμε εδώ πέρα. Το blink είναι που λάτρευω που κάνουν. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Έχω και ένα upgrade να κάνω. Το NPC δεν το είδα ποτέ. Well, and does your Carthus is a ruin, not that the state. Oh, Paul, welcome to Carthus of the Sands. I am if you need. Pyromancer βεβαίως. Farewell. Cathedral of the Deep κατευθείαν. Ναι, είναι το Cathedral of the Deep, είναι και το πηγάδι. Εγώ εδώ μεταξύ έχω βρει ένα Dead Bone Shard, το οποίο δεν έχω χρησιμοποιήσει. Θα πρέπει να το χρησιμοποιήσω. Δεν είναι κανείς εκεί μέσα ακόμα. Για κάτσε μία. Ήθελα... Έχεις και Ember, έχεις και Humanity, Reverse Hollowing και δεν έχεις Bonfire Level 2. Δεν έχεις travel από το Bonfire, πας σε κάθε κόσμο χειροκίνητα. Για να δούμε Cathedral of the Deep τι λένε. Γεια σου ρε Ζήση. Τέλος, τελείωσαμε το Metal Gear 1 και παίζουμε τώρα ένα demo από mod του Dark Souls 3.
Έλα. Old great sword, nice. Άλλο μονοπάτι από εκεί. Ένα σου γαμίσω. Αλλά δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, τρελάθηκε τόσο το skilling. Πάρεσε 5 τάξεις συνεχόμενα. Τον Chris στα... Ποια έκδοση παίζει, στην Extreme που έχει το Mercenaries, το αντίστοιχο, υπάρχει αυτή η έκδοση, δεν θυμάμαι. Πάντως όχι, δεν θυμάμαι να το έχω κάνει. Ναι, καλά πήγα εγώ από πάνω, ήθελα να ρίξω τη σκάλα.
Που με πέτυχε ρε μαλάκα. Oh. Okay. Τώρα όμως δεν ξαναγυρνώ εκεί πάνω. Fuck. We fucked up. Καθαρίζουμε αποχετεύσεις. Να πως το σκοτώνεις εύκολα. Ωραία, clear εδώ. Πήρε άγκρο, ωραία. Υπέροχα για την ακρίβεια. Εξαίσια. Ωραία. Να κάνουμε πάλι τον κύκλο. Παίρνεις πολύ λίγα souls πάντως. Το leveling του δηλαδή είναι αρκετά δύσκολο. Ξέχασα, ήταν εκεί κάτω. Έλα. Cathedral Light Great Seal, nice. Το οποίο δεν μου το βάλω στο inventory, το έχει το βάλε. Αυτή είναι ασπίδα. Να κάνω shortcut. Το γνωστό και αγαπημένο shortcut του Cathedral. Για πάμε προς τα πάνω και πάμε μπούμε μέσα.
Όταν άρα για ανοιχτή πόρτα δεν θα πρέπει να κάνουμε το κύκλο πάλι. Μάντεψε. Ούτε καν, μόνο από μέσα πρέπει να ανοίγει. Δεν έχει κάνει interact prompt. Deep gem, nice. Αυτό δεν νομίζω ότι θέλει άλμα στο κανονικό Dark Souls 3. Οπότε πολύ έξυπνο level design. Πολύ πουστικό αλλά πολύ έξυπνο. Άσε με να περάσω, άσε με να περάσω, έλα. Τι έχουμε boss fight εδώ μέσα. Ωραία. Καλά, boss fight δεν είναι. Τι λες, μαλάκα, κάνει και άλλες επιθέσεις. Λέω κάποια στιγμή να τελειώνει να βαράει.
Αυτό είναι το Bloodborne. Μαλάκα, πως το μουτσο μπήκαμε. Και αυτά είναι Elden Ring. Α, μπράβο, το πρώτο shortcut. Οχ. Ο οποίος ζει. Αναπνέει. Ωραία, ανοίξαμε και το μεγάλο shortcut. Το ένα από τα δύο, γιατί έχει και δεύτερο, έχει στον πύργο shortcut μετά εδώ. Εντάξει. Το πάμε να κάνουμε level up. Ωραία. Τώρα είμαστε σωστοί. Α, transpose weapons με boss souls εννοεί. Έχουμε frost gem, rod gem για να βγάλεις τελείως το scaling. Following 11 μου λέει. White sign 2000 για το lantern. Οκ. Ωραία, το έστω shard το κόκκο το καίμε όμως. Give it to the firekeeper. Ναι, όπως και στο Dark Souls 2. Οκ, να πάμε.
Θύμισε μου εδώ τι είχαμε. Α, ναι, οκ. Εκείνη η περιοχή είναι οκ. Εδώ που είμαστε, όχι, Λέων Λόις. Με την καμία. Για να δούμε εδώ αν θα έχει boss fight, γιατί λέει είναι η είσοδος του Lothric Castle, που είναι η πίσω είσοδος, έτσι, από εδώ φεύγουμε για το Ward. Μετά το fight του Ward, οπότε θα έχει boss fight εδώ στην ευθεία, μάλλον. Ναι, γιατί άμα δείτε είναι και αρένα του Ward, έχει το τέτοιο από πίσω, το ίδιο. Ναι, boss fight. Angelic Siege Golem. Κάνει χιλάρι. Α, όχι και καλά. Σπάει. Ναι, θέλει να βαρέσει το άλλο πόδι. Όπως το... Έλα, το boss το αντίστοιχο στο Demon Souls. Να το. Και κάπου πας και του κάνεις τώρα... Ναι, εκεί το νιώθω το damage. Δεν του κάνεις critical hit. Α, το κάνει το fog. Το κάνει σαν να φαίνεται διπλό. Κράτος το τελειώσαμε το Metal Gear. Με απογείωσε λίγο η επίθεση. Αλλά εκεί που έπεσες... Havel's Ring. Έλα γαμίσου. Βάρη χέρι τον boss.
Άλλαξε θέση τον μπάσταρδο. Ναι, γέλα εδώ. Άλλη μία νομίζω είναι να τον πετύχω. Άρε πούστη μου. Τώρα το βάλε. Έλα μαλάκα. Γι' αυτό φτιάχνεις το inventory από πριν. Αχ. Καλά, δεν τον σκότωσα, δεν τον πέτυχα καλά και την πρώτη που τον έριξα κάτω, γιατί πήγα να πάρω το Havel's Ring. Ναι, και λογικό. Ωραία, οκ. Οπότε μπορώ να ξαναβάλω την beam που πάνω πλέον το emissary. Και είμαστε ωραίοι. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε και τα items θέσεις τους. Over-equipped Kindling. Champion's Kindling, ναι, οκ. Τώρα reverse hollowing. Το κάνεις στο bonfire πάλι. Give to the firekeeper to reverse hollowing. Οκ, και που το έκανα. Αυτός αυτός εδώ θέλει σφυρί. Όχι σπαθί.
Έτοιμο το ένα πόδι. Έλα γάμι, σου πέτυχε το να. Το πιστεύω. Δεν το πιστεύω γάμο τα hitboxes του. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, τον έχουμε. Είδατε μια κλασική Dark Souls στιγμή, στην οποία έχω healing, το boss είναι ένα hit και καταφέρω να το πεθάνω. Αλλά έχεις κατά hitboxes. Μέχρι και ο στόχος είναι λάθος. Έλα ρε μαλάκα. Μου σήκωσε το τότρογα εκεί. Σπίτι σου. Άρα.
Σοβαρά. Έλα. Nice. Καλά, bonfire δεν χρειάζεται να βγάλει γιατί έχουμε μία πίσω. 5.000 souls. Συνεχίζουμε άρα από εδώ. Όχι. Μπορεί να είναι λόγω του demo, παιδιά. Ότι έχεις μία περιοχή από τον κάθε κόσμο. Λοιπόν, φυσικά έχουμε Core of the Siege Golem. Transposing to Weapons. Για να δούμε αν θα μου δώσει κανένα mace αυτό εδώ. Και πήραμε επίσης και διαφορετικό Kindling. Το Kindling είναι κάτι σαν το Great Rune από ό,τι καταλαβαίνω του Elden Ring, το οποίο το ενεργοποιείς όπως στο Dark Souls 3 κάνοντας Ember. Όταν είσαι Ember το έχεις ενεργοποιημένο. Ωραία, για να δούμε λίγο το Eleum Lois. Για χαβαλέ. Κάτι μου έδωσε. Charred Ring και Silver Ring. Μάλιστα. Βασικά κάτσε μια να δούμε το Transpose. Τι rings μου έδωσε? Δεν ήταν rings. Είναι... τι είναι? Key items. Soul Tendency και World Tendency. Μαλάκα έχουν βάλει και τα Tendency από το τέτοιο, έτσι. Έχουν βάλει και το Tendency από το Demons. Transpose, Core of the Siege Golem και σου δίνει Great Axe. Το Great Axe του Siege Golem, το οποίο είναι και holy μάλιστα. Ωραία, όσο δεν με ενδιαφέρει το Great Axe.
Tendency rings, ενδιαφέρον. Για να δούμε εδώ τι παίζει. Μάλακα, 2 hit με έχει. Αλλά άμα τον σκοτώσω πόσες όλες παίρνω. Πού είναι το Word Great Hammer ρε φίλε. Έλα γαμίσου, κάνει την κίνηση μισή ώρα. $5.50 δεν είναι και άσχημα. Οι γίγαντες από το Dark Souls 2. Petrified. You must have not sorry. Oh, sorry. They scared you. What titles in night? Listen, when I was high, now that you know, she may. Δεν κάνει σου. Ο Revenant. Και με ice αυτή τη φορά, όχι flame. Όπως είναι στο Irithyll. Ναι, αυτό που πήγε να κάνει, το κάνει με fire. Πήγε να κάνει flamethrower στην ουσία. Εδώ δεν είναι άσχημο μέρος να φαρμάρεις όλους πάντως. I warn thee to keep thy distance. Cease thy trespass.
and to start. Ναι, έλα σταματά με. Η Guinevere. Amazing chest ahead. Και άλλη είναι από το Dark Souls 2 νομίζω. Σκάσει μαλάκα τώρα η τέτοια η Sister Friede. Thy arrogance must be punished. Νομίζω θα παίζει βιντεάκι. Τι? Λολ, οκ. Γεια σου Σεμπ, DS3 άλλα mod φίλε. Το Arch Thrones. Καλά, δεν πάω από εκεί στον τύπο με τα δύο λεπίδια, πάμε να την κάνουμε από το Ilium Lois. Όχι ρε μαλάκα, κοίτα, με βγάλε πίσω και τους έκανε κόλλους του spawn. Δεν γαμιέσαι. Οπότε στην ουσία η δυσκολία πάει από δεξιά προς τα αριστερά. Με το Phoenix Tower νομίζω είναι το πιο δύσκολο ίσως. Ή αυτό ή το Ilium Joystick είναι το πιο δύσκολο πάντως. Και έχω την εντύπωση ότι κρίνοντας από το μέγεθος, βασικά πρέπει να εξερευνήσω λίγο το Undead Settlement ακόμα. Σεμπ, έχεις παίξει Dark Souls 3? Θεέ μου. Δεν θυμάμαι αν σε έχω ρωτήσει ποτέ. Αυτή η περιοχή ήταν από το Dark Souls 2 για παράδειγμα. Τελείως διαφορετική. Δεν έχουν βάλει απλά περιοχή από το Dark Souls 2, είναι total conversion ρε. Είναι total conversion. Αυτό ήταν jump attack. Αυτό ήταν καλό jump attack. Σαν να παίζεις άλλο gaming στην ουσία. Μαλάκα, τι κινήσεις έχει. Οι του Elden Ring φαίνονται κάνουνε μπαμ. Τα κινησιολόγια. Είναι λες και είναι αποχαρισμένοι οι εχθροί. Πάλι πήγα για backstab. Και μπαγκάρε, δεύτερη φορά σε αυτόν εδώ το μαλάκα.
Τους είχα μάθει αυτούς τους Dark. Έλα ρε μαλάκα. Ούτε τώρα τον πήρε backstab, φίλε. Δεν νομίζω ότι ο μάγκας τρώει backstabs. Οκ. Τώρα φαντάζομαι ο bonfire έχει πάνω από τον πύργο. Να βγαίνουμε να πάω να δω. Γιατί αυτή η περιοχή δεν είναι καθόλου κατά level μου. Poison Max equip low while embered, nice. Κλασικά το Hide Tower of Flame, always a fun place to be. Αυτό εδώ μάλλον ανάβει. Αυτή πρέπει να είναι το Sekiro η F3, έτσι. Ναι, βεβαίως. Κάποια μαλακιά θα υπήρχε. Αυτή είναι από το Sekiro όντως. Δεν είναι στα Dark Souls. Γιατί κανονικά στο Tower of Flame εδώ έχει ένα δράκο. Εκεί που πέθανα. Οπότε ήταν σίγουρο ότι κάποια παπαριά θα είχε εκεί. Εδώ καθίστε τώρα. Ποιος είναι με ένα χέρι? Πιάνω... Η Phantom, η Butterfly είναι. Η Butterfly είναι. Νομίζω.
Όχι ρε, οι τέτοιοι warriors είναι που είναι με το ένα χέρι. Αυτή η πορτοκαλο... Αυτή που φοράει ένα μόβ είναι. Ναι. Ωραίος. Πάρε και λίγο ίσιν. Πού με πήγε ρε μαλάκα, γάμισέ μας τώρα. Καλά, όπως καταλαβαίνετε αυτό δεν έχουμε τώρα. Όπως και την περιοχή δεν την έχουμε τώρα. Παρ' όλα αυτά θέλω να δω από την άλλη μεριά που πάμε. Και μετά πάω να εξερευνήσω λίγο το village που θέλω και να το κλείσω εδώ. Ναι, Lone Shadow, μπράβο George. Η Lone Shadow Vilehan και λοιποί άλλοι Lone Shadows. Εδώ δεν έχει όμως τον deflect που έχουμε στο Sekiro. Αλλιώς τον είχα κάνει κορίτσι. Τον είχα κάνει καινούργιο, τον είχα κάνει εργοστασιακό άμα είχα το πάρει και deflect και το Mickey counter του Sekiro. Αυτοί κάνουν Mickey counter με την κλωτσιά τους νομίζω. Μέσα εδώ μαλακίες. Τι έχουμε εδώ πάνω, τίποτα. Έτσι, μπράβο. Πάρε μια αρκηδόσουπα και πάμε. Πού θα μας βγάλει αυτό εδώ τώρα. Δες εδώ κάτι μαλάκες. Και αυτή επίσης η εμπρόστια τέτοια που κάνε είναι από Sekiro. Α, το altar του Dark Souls 2. Εκεί μπαίνει στα DLC. Λοιπόν, πού έχουμε έρθει. Ένα bonfire. Πες μου ότι είναι bonfire. Ναι. Διπλό για εσάς. Μπάσταρδα. Έτσι, μπράβο. Κάτι ύπταται εκεί πέρα και δεν μ' αρέσει. Ναι, εννοείται ότι είναι πιο δύσκολο από τον Dark Souls 3. Πολύ πιο δύσκολο. Α, δεν τσέκαρα αν είναι mimic. Είναι πολύ πιο δύσκολο με την έννοια ότι Dark Souls 3... Καλά, για το Dark Souls 3 είναι απαιτητικό game, έτσι, μιλάμε μαλακίες. Και για Souls δηλαδή είναι απαιτητικό. Αλλά εδώ σου δίνει και την επιλογή να πας σε 5 περιοχές με το καλημέρα. Κάτι το οποίο δεν κάνει το DS3. Οπότε εδώ τι περιοχή είναι, τι είναι αυτό το δέντρο εκεί. Guinevere πίσω στο βάθος άγαλμα, Quella's Chamber. The resting place of the God of Dream, pattern date of the blue sentinels and the way of blue. Οκ. Όμπλε, γάμα τι φαίνεται η περιοχή. Πάμε αλλού. Μ' αρέσει που θέλω να το τελειώσω γύρω στο 10-12.30. Αλλά θα μου πεις καθαρά Δευτέρα είναι αύριο, δεν δουλεύει κανείς. Οπότε γάμα το πάμε να παίξουμε κι άλλο.
Ναι, σαν να παίζω Ring City όντως. Το Ring City εκτός και αν έχεις πάει πολλά level, το σε πονάει. Θέλω να ξανακάνω ένα playthrough. Δεν ήθελα να έρθω εδώ. Θέλω να ξανακάνω ένα playthrough και να φτάσω, ξέρω εγώ, σε φάση να μπω Ring City 150 level, ρε. 150-200 level έτσι για το χαβαλέ. Γιατί όπως γίνεται τώρα με το Elden Ring, θα ανεβάσω τους χαρακτήρες μου, όλους τους χαρακτήρες μου. Θα τους πω 200 level για να μπω στο DLC, 150 ξέρω εγώ με 200. Θα φτιάξω endgame build δηλαδή. Ωραία, λοιπόν, εδώ έχουμε το μαλάκα με τη βαλίστρα. Προφανώς υπάρχουν δύο τρόποι να τον περάσεις αυτόν. Μπορείς να κάνεις όλο τον κύκλο. Ή μπορείς να το τανκάρεις. Ναι, έλα, καλή νύχτα σου. Πάρε εδώ άμα πας στην περιοχή που είναι για τα level σου, ρε φίλε, τι γίνεται. Για να δούμε, έχει μποσάκι εδώ. Α, με γάμισε. Μπρο, μου είπε ακυρώσου. Γι' αυτό πάντα μένω πίσω. Ωραία. Σε αυτή την περίπτωση και έχω ψάξει, έτσι, ναι. Τώρα βέβαια δεν έχουν βάλει το counter attack από το Elden Ring. Ποιος μου λέει εμένα δεν έχουν βάλει και το Mickey counter. Ίσως με κάποιο weapon art, ξέρω εγώ, δεν έχω ιδέα. Τα οποία φίδια που βγαίνουν είναι από Bloodborne, έτσι. Τώρα τα θυμήθηκα. Είναι στα woods που βγαίνουν. Σωστός. Σωστότατος. Λέγαμε αμέσως που δεν σε σκότωσε ένα heavy attack. Το έσου του σουπ. Κοίτα, θα ισχύει ότι έχει άλλο power leveling, αλλά εγώ καλό κακό φίλε θα πάω με, ξέρω, καμιά 60 vigor να με έχουν 2 hits, όχι ένα. Να προλαβαίνω να δω το attack να έρχεται, καταλαβες. Και δεύτερη, αλήθεια.
Καλά, μπορείς τώρα να μπεις στα σπίτια για τα σχετικά και να την αποφύγεις ή μπορείς να έρθεις από εδώ. Παρά λίγο μπιβ. Έχεις καλές για α. Τώρα εδώ ευελπιστώ ότι δεν έχει κι άλλη βαλίστρα. Small leather shield. Ό,τι πρέπει για πάρει. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Angel Feather. Είναι το Angel Feather. Crafting material. It gradually restores HP when mixed in flask. When mixed in flask. Έχουμε χάσει κανένα flask. Fill with this at bonfire. Αυτό είναι για το FP. Όπως και στο 3. Δύο bosses η περιοχή, έτσι. Μου αρέσει που τις ξέρω τις κινήσεις. Έλα. Πώς τον κάνεις πάρει άραγε. Όχι αυτή την επίθεση, αλλά... Ωραίο. Ωραίο charge. Οκ. Για να δούμε λίγο.
Strike είναι και οι δύο. Γιατί... Όχι, δεν skill πάρει. Ωραία. Νομίζω... αυτό το bonfire ήτανε. Ναι, εδώ ήτανε. Πες μου ότι βάλεις τρένα κομμάτια. Δεν πειράζει, το έχω. Τώρα έχει να φάει τα πάρει τη ζωή της αυτή. Ωραία. Αυτό είναι. Κάνεις adapt, αλλάζεις στρατηγική σου και κερδίζεις με ευκολία. Μόνο αυτό θέλει. Λαγάμι σου πια με το tracking. Τέλεια. Έχει και σάμον. Κάνει 3 φορές, οκ. 1, 2. Γαμίσου πια. Αυτή είναι επίσης επίθεση από Elden.
Σαμώναρε και δεύτερο, αλήθεια. Γαμάτο. Καλά μαλάκα ποτέ. Δεν σπονάρει σαν τον κλόουν. Δεν είναι σαν τον τέτοιον. Σαν τον Pontiff Sullivan. Βγαίνει δεύτερο boss σαν δεύτερο phase. Ωραία, λοιπόν. Το κλείσω εδώ. Ευχαριστώ για την παρέα παιδιά. Πάλι ένα εξάωρο κάναμε. Παρόλο που άνοιξα πιο αργά. 2 ώρες τέτοιο, nice. Λοιπόν, θα το ξαναδούμε το Dark Souls Arch Thrones. Το demo είναι διαθέσιμο. Διαβάστε προσεκτικά τις οδηγίες για το πώς να το εγκαταστήσετε και απεγκαταστήσετε. Γιατί κουμπώνει, καπαρώνει το Dark Souls 3 σας. Οκ, οπότε το νου σας. Λοιπόν, τα φιλάκια από μένα. Καλό βράδυ παιδιά. Bye bye.